Hallelujah. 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 Amen. A ṭha tukmi kan Pathian, kan siangpahrang Bawipa Jesuh Khrih a min thiang thangṭha ko seh. Amen. Nihin ah Bawipa nih damnak a kan pek, tuzan zong kan hman khawh ṭhan a sunglawi tuk. I minung tampi hika hmun ah Pathian bia ngai dingin Bawipa nih a kan zaangfak a kan phanh khawh hi Bawipa zaangfahnak a si caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Siku le ka nau hna, nunnak ah hin a biapi bik zeidah si ti hi i hal u selaw kan chim hnga dingmi hi a um cio ko lai. Kanmah nih kan hmuh khawhmi, kan tonmi, kan herh bik kan timi hi a um cio dih ko lai. Cucu minung kan sinak ah a fiangmi a si. Hmanhsehlaw zeizong vialte kan herhmi kha kan herhmi an rak si ve ko nain cu nakin a rak biapi deuhmi kan rak herh zungzalmi ngeih lo awk a ṭha bak lomi zeitik caan paoh ah khuika hmun paoh ah kan amah loin kan si khawh lomi cu Bawipa Jesuh Khrih a si. A min thiang thangṭha ko seh. Amen. Cucaah cucu nihin ah hin ka dawtmi ku ka nau hna kan hngalh cang bu chim ka duh. Minung hi kan kawlmi paoh kan hmuh. Kan kawlmi paoh kan hmuh. Ka vun chim ṭhan lai mu. Kan kawlmi paoh kan hmuh. Salamai cu cun kan ngeihmi paoh kan theih. Cucu zia kan kawlmi cu kan hmuh lai ta. Kan ngeihmi cu kan theih lai ta ti kha a si men ko lai. Sinain langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun nihin ah hin phaisa a kawlmi nih phaisa kan hmuh ko. Pathian a kawlmi nih Pathian hmuh a si ko. Cucaah zeidah kan kawl awk taktak si ti kha langhter ka duhmi cu a si. Cun vawlei thawng tampi na ngaih ahcun vawlei thawngpang na thei thluahmah ko lai. Pathian aw na ngaih thluahmah peng ve ko a si ahcun Pathian aw na theih ve ko lai. Cucu ka chim duhmi a si. Cucaah kan herh taktakmi hi zeidah a si? Kan ngaih taktak dingmi hi zeidah a si? Kan kawl taktak dingmi hi zeidah a si? Kan zoh dingmi hi zeidah a si ti kha kan fian thiamnak hnga ding caah tiah vun chim ka duhmi a si. Tunai ah hla kan sak, Bawipa na aw theih ka duh. Nangmah aw lawng hi nunnak a si kan ti si lo mei? A hmaan tuk cu. Bawipa aw lawng kan nunnak, Bawipa aw lawng kan damnak, Bawipa aw lawng kan luatnak a si cu. Ti si ahcun ku le ka nau hna, Bawipa aw theih kan duh si ahcun Bawipa aw ngaih a hau. Bawipa aw ngaih a hau. Cucaah a thei duhtu hna nih cun kan ngaih a hauhnak kha thazaang la ṭi ding ah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah hite hi Bawipa nih kei zong kha voikhat caan ka hman ve lio ah Thiang Thlarau nih a ka cawnpiakmi cu ka fa ka aw theih na duh ahcun vawlei aw phit a ti. Mak tuk. Ka aw theih na duh ahcun vawlei aw phit a ka ti bak. Cu ruangah ka Facebook ka hlonh bak. Cu ruangah vawlei lei aw a simi thawngpang pawl kha ka theih tuk tikah khan cu nih ka nun a ka dawh thluahmah cu, a ka hruai thluahmah. Cucu Bawipa rian kaa thawh hnu khin si cu. Hitin ka chim lai maw, Satan cu kan pialnak hnga dingah khin kan herh huaha loin khan bia a chim lo cu. Kan herh huaha lo a kan dok ka chim cang ka zahan ah. Zei dah si ti cun kan duh bakmi, kan herh ve bakmi, a ṭha bak kan timi, san a tlai bakmi thil in khan dawh a kan tim lengmang mi a si. Zei huaha lo in rian ṭuan selaw a poi a kan chia lai lo cu. Cucaah cun kan lung a kan fahtertu hna thil zong hi kan sunhsak ngaimi in an si lengmang cu. Cucu kan hmuh thiam awk hnga dingah a biapi tuk ti kha chim ka duh. Kei kha Bawipa nih a ka zaangfah i cu Facebook Bawipa nih a ka teipiaknak cu a sau ngai cang nain cu ti khan ka kal i Thiang Thlarau hawikomhnak ka ngei i Bawipa nih khan a ka zaangfah ve, a ka ton i a ka chawnh i a rian ṭuan ding Bawipa nih a ka auh hnu ka kal thluahmah ah khan dakaw cuka hmun cun foih a ka timh ṭhan ko cu mak kho tuk. Cu a ka timh ṭhan zei dah si ti si ahcun ka khua mi hna nih mu, keimah ka chuahnak khua mu, Loklung ka khua mi hna nih khan khah zei paoh si zongah kan unau pa Tony pa Bawipa hawikom pehtlaihnak na ngeihmi chung tete in, rawl ulhnak na kalmi chung tete in na hmuhtonmi tete hna pawl kha live in, live in khan minung tampi sin na hman lo zongah kanmah khua biaruahnak group te tal ah khan nikhat voikhat na thlah khawh lo si ahcun zarh khat voikhat tal maw nangmah nih a caan rem Bawipa naan onh tik paoh tiah khan rak kan tuah piak law ti kha he tiah kan u le pawl deuh nih khan an rak ka sawm. E zei ka ti lai cu, an ka chimh tikah hiah cucu a ṭha tuk lo maw timi kha ka thin a lung a um cang. Cun chim awk zong kha Bawipa nih a kan tontermi tete kha tete khan awk a um tikah cu pawl cu ziah tuah awk a si ko lo maw timi pawl te kha ka thinlung um i kha kaa tinhmi cu Bawipa rian kauhnak hnga deuh chin caah ti kha si. A tak in cu ka hlonh cangmi cu ka vun lak ṭhan i ka ser ṭhan i ka vun hman ṭhan tikah khan aw a si ko cuka hmun ah cun cu thawngpang zong Bawipa thawngin tette zong kan khan Bawipa thawng thla zong kan cam Bawipa thawngin khati khan thawng zong cu kan i thei kho Pathian bia zong kha kan chim ko nain cu ka pin deuh a voi khatnak ka hman voi hnihnak ka voi thumnak cun cu chung hrawng hrang te cun ka lut ko nain voi kua voi hra ahcun a dang deuh te khan a ka kalter thluahmah cang a ka sui thluahmah a ka kalter thluahmah cu tikah cun ka Bible rel caan a ka chuh deuh ka thlacam caan a ka chuh deuh chin lengmang cang cu tikah ka nun a ro kha keimah nih ka theih nan theih bantukin ku le ka nau hna thawngpang cu cuka hmun cun a tling cu a ṭhami thawng um Pathian bia zong um bantukin a ṭha lomi thil zong tampi um ve cawh hrup a si tikah khan cuka hmun zawn ah khan cun tampi kha thil ka hmuh tikah keimah nun kha a rak tolh thluahmah cu tikah cun aw a si ti lo hi hi ka nunnak hi ziah tha a del cang ṭung tiah Bawipa sinah hrim ṭhannak in tlang ah khan ka va kal i mengku sin i caan ka va hman lio ah khan Bawipa nih a ka chawnhnak cu a si. Ziruang cun vawlei aw ka ngaih thluahmah tikah Bawipa aw kha ka thlau chin lengmang cang cu. Ka ngaihmi kha ka theih, ka zohmi kha ka hmuh tikah ka thinlung a ka lak thluahmah. Thintawinak, ingpuannak, biachia kha pawl ka theih tikah khan cu pawl nih khan a ka ṭemṭawn tuk. Cu tikah cun Bawipa nang aw theih ka duh, rak ka zaangfah, Bawipa rak ka cawnpiak ti kha Bawipa sinah zaangfah ka hal ṭhan tik khan Bawipa aw cu hi bak hi si. Ka aw theih na duh cun vawlei aw phit. Aw pahnih theih ṭi ngah lo. Aw pahnih theih ṭi ngah lo. A ka ti ca aw Bawipa aw cu theih ka duh ve caah a har maw cun har ngai cu nan ni te le a foi lo cu duh ve cang mi thlah ka cu mu foi lo cu nan mawh lo nan thlah khawh lomi nan mawh lo nain kan herh deuh taktak mi kha kan zuanh peng a hau mi si kha ka chim duh mi si. Cucaah cun kei zong cuti cu a zei paoh a si ah ka ti thla ka cam Bawipa nangmah nih rak ka zaangfah ko law ka ti ka hlonh bak ka hlonh bak le Bawipa thawng hin tiang ka char ve lo mu ka char ve lo zei ruang cun char khawh tuk a si ka char ahcun zeidah ka si lai kha ka hngalh ko cucaah khan ka chim duhmi cu a Facebook ah khan cun a sual lai lo nain a hmangtu keimah a zohtu keimah ah khan ka rak i control khawh lonak Satan nih a ka hlennak a ka dawhnak kha ka chim duhmi a si. Kha ku le ka nau hna nang te Bawipa aw theih cu na duh ve maw? Na duh a si ahcun Bawipa aw theih na cun vawlei aw hi phit. Vawlei aw phit. Cu lo ahcun cawhhrup in na theih cun na tlai thiam lai lo. Cucaah na nun a ṭhang kho lai lo. Cucu a biapi tuk ti kha langhter ka duhmi si. Kha hika ah hin hi te hi Bawipa nih herh ti si lai cu chim ka tim lo nain Pathian nih a chuahter thluahmah caah mi tampi cu hihin ka chim lai. Bawipa Jesuh nih khin hitin a kan ti. Zeitin a kan ti ti si ahcun nannih cu vawlei ceunak nan si ti cu si lo mei? Vawlei ceunak. A si maw Bible nih nannih cu vawlei ceunak kan ti si ko lo maw? Si. Facebook ceunak nan si a kan ti maw? Ti hlah. Asina belten na Facebook cu 24 hour bak a ceu hi. Si ko lo maw? Kan kan Facebook hi zoh hmanh 24 hour a ceu bak. A mit lo ne online peng bak si. Cun kha kan sining vialte, kan dirhmun vialte, kan cawlcanghnak, kan lungretheihnak, kan i lawmhnak vialte hi Bawipa ma chim ding si, Facebook na chim ding si. Tuat tuah. Bawipa chim ding si lo maw? Bawipa sin a phuan ding si lo maw? Bawipa sin i ṭhum ding si lo maw? Mi tampi cu Facebook bak ah kan i ṭhum. Mak taktak. Chungkhar a buai le buai lo zong na Facebook in hngalh khawh si. Si ko lo maw? Na dam le dam lo zong na Facebook in hngalh khawh si. Sizung na um le um lo zong hngalh khawh. Nan meh thawt le thawt lo zong hngalh khawh. A lang dih. Na darling he nan sin pit le pit lo zong hngalh khawh. Na single le kal lo zong hngalh khawh dih si. Cu vialte cu dakaw nihin na Facebook ah zin kan phun dih si ko lo maw? A mak tuk. Cu nih cun te hnangamnak a kan pe kho maw nemmam hen? Daihnak a kan pe kho maw naisai hen? Cucu dakaw a lam kan i palhnak si cu. Pathian kan chim maw cun kan chim ti lo cu te. Bawipa ka harsatnak hi hi si. Bawipa ka damlonak hi hi si si ko lo maw? Zei maw chungkhar buai nawn pakhat ton nawn khi zei si an nak nawn pi khi cuanter si ko lo maw? Cucu cucu na cuanter bak in piatana na tong ti cu lang cawh ko. Kan dirhmun vialte kha kan chim dih. Bawipa tu chimh ding a simi kha a lam kan i palh. Cucaah cun dakaw Bawipa aw timi kan theih khawh lonak si cu. Bawipa aw kan thei kho lo. Zei ruang kan theih kho lo vawlei aw kan ngaih tuk caah a si cu. Cucu kan tlaih-thiam nakhnga ding caah ti khan nihin ah vun chim ta ka duhmi cu a si. Cucaah Bawipa Jesuh nih cun vawlei ceunak nan si a kan ti caah hin nihin ah cucu kan hmuh thiam nakhnga ding caah ti zong kha na theih cangmi a si ko lai buah cucu tawi tein kha vun chim ta ka duhmi si. Cucu nangmah zawn tein vun tlai thiam law na tuahmi thil a ṭha ṭha lo ti kha ka chimmi si loin nangmah na dirhmun ah khan zei bantuk dah a si timi kha na hngalhthiam nakhnga ding caah khan langhter ka duhmi cu a si. Cucu na caah san a tlai lem lomi, caan an chut tukmi, Pathian lei ah thazaang an pe lem lomi bia a si ahcun cu tuahsernak cun cucu santlai lomi thil cu kan kaltak thluahmah unau vawlei hi nihin ah hin caan sau kan hmang manh lai lo hi. Aho cio hmanh bawi bahlang kan si hi si ko lo maw? Cucaah cun nun ve sawhsawh, ei ve sawhsawh, din ve sawhsawh, ṭhut ve sawhsawh tiang lawng a si lai lo. Chungkhar zong ei biatak in Bawipa nawlngeihnak chung zong lut in kan si khawh tawk Bawipa hawikom pehtlaihnak zong ngei ve in Bawipa ca nung ve ding kan si cu si lo maw? Cucu hngalh a hau cu ti kha nihin ah hin thazaang la ti tuah hna usih ti kha chim ka duhmi a si. Tu zong ah Bawipa nih a kan zaangfah. Kei zong nihin ah hi kan dihlak te caan kan hmannak hnga ding caah kan nu le kan pa le tampi nih thla an kan campiak. Atu i ka Khrihfabu zong nih thla an kan campiak cuahmah lio a si. Bawipa nih a kan zaangfah cuahmah. Bawipa nih a tang rihmi zong a kan zaangfah chin lengmang lai. Cucun thlacamtu kan nu le kan u le deuh hna Bawipa nih a hruai cuahmah mi hna zong thla an kan campiak cuahmah. Cucaah hika hmun ah hin caan pek khawh, Bawipa bia ngaih khawh rak i zuam lengmang ko hna usih timi te kha hika hin nan i timh cang bu tiah khan vun chim tak ka duhmi cu a si. Ka rat hlan deuh ni thum ah Thiang Thlarau nih a ka ton. Thiang Thlarau nih a ka chawnh i tutan ah hin Bawipa nih zei bantuk in dah a kan zaangfah lai cu Bawipa lawng nih a hngalh lai. Nain a um hrimhrim lai. Cucu Bawipa nih Bawipa hngak ko hna usih si lo maw? Bawipa hngak ko hna usih. Taksa zong a kan dam lai. Bawipa nih a chim cangmi a si. Taksa damnak zong Bawipa nih a kan zaangfah lai. Fanu fapa zong Bawipa nih a kan zaangfah lai. Si lo maw? Luatnak zong Bawipa nih a kan zaangfah ko lai. Cucu Bawipa nih a tuah zungzalmi a si. Cucaah nihin ah Bawipa lungsau tein hngak ko hna usih timi te kha vun chim tak ka duhmi cu a si. Thlacamnak cu Bawipa nih a kan onh tikah Bawipa onh ning si ko seh. Si lo mei cu kha Bawipa kan hngak lai. Na thinlung tein Bawipa kha bawmh rak hal cio ko law timi te zong kha hika hmun tiah hin a tawifiannak bik tein vun chim tak ka duhmi cu si. Zatlan a zoh tawnmi kan si lai ka zumh i a paingpaing i ummi zatlan hi nan dihlak cun nan si lai ka hngal lo i natin tam deuh cu a zohmi kan si ko lai tiah ka ruah. A paingpaing te i an chiahmi movie cu pehtlai te zoh kha a ṭha si ko lo maw? A ruang cu pehtlai te zoh khan lung a fiang cu. Kan nu le kan pa le cheukhat cu hrelh kan duh lo cu. Salomo zan ṭim zong ah a pai dih lo ahcun kan peh lengmang ko. A nuam lio hrawng te dih cu kan pe lengmang tikah a donghnak a phichuak cu kan fiang ruangmang a nuam kho tuk si lo maw? Aw cu ve bantukin taksa thil zongah cu bantuk kha fiang tein kan hngalh khawhnak ding ca kan pe i cu bantuk in cun thlarau lei Pathian bia zongah hin kan ngaihchunh te a caan a um chung te hi cu peh khawh i zuam hna usih law cuticun kan fian khawhnak ding caah a si lai timi te kha vun chim tak ka duhmi cu a si kha. Cucu na hngalh cangmi ngai a si ko lai nain bawmtu ah si sual ah tiah khate kha vun langhter ka duh. Pathian bia a chimtu in ka hmun ka dil caah biafang ka hman tawnmi tete kha na ka ruah piak thiam lai ding a zaangfah nawl kan duh i na timi ka hman tawn, nan timi ka hman tawn. Cucu zeicahdah ka hman cun a chimtu kha nihin ah Pathian nih ka hmurka a hman lio si caah keimah chungah Thiang Thlarau nih a chim caah khan na a timi le nan a timi kha Pathian a si ti kha chim ka duh i cu na le nan chungah a chimtu keimah lila zong kaa tel ve timi te kha langhter ka duhmi cu a si. Langhter ka duhmi cu Pathian lawnglawng nih hin a tlingmi si caah na timi a hman khoi, nan timi a hman khoi, cucu amah a kan chimh cawnmiaknak a si caah khan cute kha keimah nih ka chim sual tikah kan timi ka hman thiam lo deuh tik sual a si seh, pakhat khan kaa tel ve nak zawn ka hman thiam lo caan tikah amah zong a chimtu aa tel ve ti tu kha na hna te na rak tlaih thiamnak ding caah zaangfah nawl tak chih zong kan duhmi cu a si. Zei paohpaoh te ka chimmi ah hin keimah zong Bawipa cawnpiaknak chung aa tel chihmi ka si ti te kha vun langhter ka duh kha. Vawlei ah hin hitin ka chim lai. Vawlei ah hin tahchunhnak ka chim si ahcun minung tampi hi movie kan zoh tawn si kaw uarmi kan ngei hna cu si lo mei? Cu Korea minta pa cu ka uar, Kawl ah cu minta pa te cu ka uar, cu nu te cu ka uar timi te kanmah le tawk tein uarmi te khi kan ngei tawn hna si ko lo maw? Cucu nihin ah minung tampi movie a zohmi ahcun kan si lai. Ti si ahcun biahalnak i tuah usulaw ku le ka nau hna cu na uar bakmi nu khatlei chim ahcun ti movie cu ka hmun i zatlan aa zeih lengmang mi i na uar ngaimi nu na uar bakmi pa nih khin zeitin in dah hitin in ti seh law kha cu na thinlung te na tlaihchan i na uar taktakmi a zatlan zoh na huam tukmi nu nih khin cu pa nih khin kanmah le dirhmun zawn tein zeizong vialte hi ka kaltak lai i nangmah hi ka thinlung kan pek ṭawan kan lak lai nuam tein kan chiah lai ka thih hlan lo kan umpi lai second pakhat men nangmah sinin ka ṭhen lai lo nangmah sinah ka um zungzal lai tiah bia an kamh selaw zeidah na lungthin a lawh hnga na uar bakmi nih fawh e zeidah na thinlung a lawh hnga uarmi chinchap si ko lo maw ṭawan kan lak lai na sinah ka um lai na ngaih kan chiatter lai lo na lung kan fahter lai lo second pakhat hmenh na sinin ka ṭhen lai lo ti ahcun yes pek cu a foi tuk lai cu si lo maw a kan ti lo hmenh a pei he te caan kan pek hi si lo maw Asina belte cucu a kan ti tu an um maw ti cun aho hmenh an um lo si lo maw? An um lo. Kan zoh hna hmenh an thei lo, kan uang hna hmenh an thei lo. Asinain fiang tein thei. Anmah nakin a fim deuh, anmah nak a rum deuh, anmah nakin a ṭha deuh, anmah nak tessa ngei deuhmi Jesuh Khrih nih zungzal na sin a kum lai an ti kha. Second pakhat hmanh kaa ṭhen lai lo ti hi ṭawan kan lak dih lai. Na thinlung ka pe tuah, na sining ka pe tuah, na nunnak ka pe tuah. Keimah nih kan umpi zungzal lai ti pei a kan ti hi si lo maw? Cucu nihin ah cu Bawipa aw cu thei hram hna u ti si ti kha Jesuh min in sawm ta kan duhmi hna si. Cuticun Bawipa nih in ti selaw yes na pe duh lai maw unau? Cucu fak piin na thinlung khua rak ruat tuah ti kha hika hmun te ah hin run chim ta ka duhmi cu a si. Kha. Cucaah tuni ah Bawipa nih a kan zaangfah Jesuh Khrih nih a kan dawtnak, a kan zaangfahnak, a kan khamhnak, kan ca i nun a peknak, a kan duhnak vialte kha pakhat hnu pakhat tete kan khan. Tuni ah Bawipa Jesuh Khrih lei in a kan duhnak vialte kha a kan helhnak vialte kan chim i nangmah lei keimah lei lehnak cohlannak a phi kha kan hngak lai ti khan kan donghtermi si si ko lo maw? Tuzan ah tuni chun a rak ra kho deuh lomi kan um caah ka nolh lai. Tuzan hi a phi kan pek caan hngak in tuzan hi caan kan hngah si seh law thaizing ah cu Jesuh Khrih a phi a pemi hna pawl he i umnak, i ṭhitnak, cuticun i cohlannak kha Bawipa nih a kan zaangfah si ahcun cucu kan vun kalpi lai timi te kha vun chimtak ka duhmi cu a si. Kha a tangah hi te hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi biafim ah vun chim ka duhmi cu A pakhatnak thil hi a pakhatnak ah chia ko hna usih. Pakhatnak thil hi pakhatnak ah chia ko hna usih ti te kha hika hmun tein zang Jesuh Khrih min in sawm tak kan duhmi hna si. Cucu mi tampi nih mi tampi kan nunnak ah mi tampi nih vawlei hi khamh an duh. Vawlei hi khamh an duh. Vawlei hi khamh khotu thlen kho ti sining selaw ti hi mi tampi nih an duh. Asina belte in inn ah hringtu a nu pakan a ṭawl cuahmah mi cu bawmh an tim lo. Na tlaih ding ca ka nolh ṭhan lai. Mi tampi cu vawlei ca nun pek, vawlei hi khamh an duh. Asina belte in nifatin te harsa ngai in an inn chung tang i einak pakan a ṭawl lengmang mi hringtu a nu cu bawmh a tim lo. Cu thinlung cu na tlaih ding a chim ka duh. A pahnihnak, Mi tampi cu ram ca i nunnak pek hi an ngamh tuk. An duh fawn. Asina belte in nifatin te thing a cek lengmangmi hringtu a pa cu bawmh a tim lo. Bawmh ding zong ah a ruat lo. Ka nolh ṭhan lai. Mi tampi cu ram caah nun pek cu an duh ngai nain nifatin te harsa ngai in paw a cawmtu hringtu a pa nih khan hripuak in thing a ceh lenmi cu bawmh ding ah ruat lo. Pathumnak, mi tampi cu zatlan kan zoh tikah movie chung i lem cangmi nupa nih zatlan an i zaihmi i an ṭahmi, an ngaihchiatmi, an mitthli tlakmi cu an tuarpi i anmah zong an ngaihchia ve, an mitthli tla ve nain nifatin te cawmkengtu a simi hna an nu le an pa anmah ruang i an thinlung mitthli a tla lengmangmi cu zoh an tim lo. Ka nolh ṭhan lai na tlaih khawh nak ding caah. Mi tampi cu movie an zoh tikah movie chung i lem a cangmi zei huaha si lomi si ko lo maw lih in mi a kan hlengmi hna an mitthli le an hnapduk vialte a tlak tikah ngui ngui thlak in an ṭahpi ve hna i an tuar tuk i an ṭang an i cummi asina belte in anmah ruang harsatnak a tuar i zingzan in tei thlanhri puak in rian a ṭuan i nu le pa fanu fapa ca an thinlung mitthli a tlami cu zoh an tim lo tuarpi an tim lo. Mi tampi cu ramleng mission rian ah ramdang ah khatlei chim ahcun US tahchunhnak ka lak ahcun hika Khrihfabu in Kawlram ah hika Khrihfabu in ka dang ah hmun dang ah mission thla le mission ṭuan cu an duh tuk i an thlah len nain an Khrihfabu chung i a tlau cuahmah mi cu kawl an tim lo. Mi tampi cu panganak ah ram ca i miphun ca i nun a pemi hna an kong an ruah tikah zingzan din loin cuka hmun cun an thinlung an pek an ruah an zoh tikah an tonmi thil an ruah i an thinlung mitthli a tla an hnapduk he an i chia an ngaih a chia an lung a kuai tuk. Asina belte in an ca i anmah luatnak ding ca i nun a pemi Jesuh Khrih kong cu ruah i mitthli hnapduk cu i ciah cu chim hlah a ruah awk hmanh an hngal lo. Ka nolh ṭhan lai. Mi tampi cu ram ca i nun a pemi, peng ca i nun a pemi hna an kong kha zingzan an ruat i an thinlung aa din lo i an ngaih a chia i an mitthli tla i an hnapduk he an i chia i asina belte in anmah luatnak ding caah zungzal nunnak an co khawhnak ding ca i nun a pemi Jesuh Khrih kong ruah i mitthli tlak cu a caan an ngei lo. Minung tampi cu vawleicung khuazakip ah thawngṭha phortu si le Pathian pennak karhter kan duh na tein kanmah chungkhar le kanmah Khrihfabu cu kan tlolh dih. Cucaah ku le ka nau hna, a pakhatnak a man a sunlawi zia na theih lo ahcun a pahnihnak man na hngahmi kha cu zeitik hmanh na hmu kho lai lo. Cucaah cun ku le ka nau hna, hika mun a pakhatnak hi a pakhatnak a chia ko hna usih. Pakhatnak hi a biapi, kartak a ngah lo, lanhtak a ngahmi thil a si lo. Cucaah cun ka chim duhmi cu bantuk ram le miphun ca a ṭha lo ka ti lo, asinain nihin ah na pa, na nu a tuarnak kha teh. Ruah ding a si ko, tuak ding a si ko, asina belte in nihin ah an khamhtu Pathian thisen nunnak an petu kong kha teh na ruat bal maw? Na ruat bal maw? Cucu nihin ah fakpi in vun ruat ṭi tuah hna usih law ti kha hika hmun te ah hin vun chim ta ka duhmi cu a si. A pakhatnak man a sunlawi zia kan theih hlan ah a pahnihnak man kan hngah ahcun pakhatnak he cun kan i hlat tuk lai. Kan i hlat tuk rih lai. Cu kan i hlat tuk bu pi in cun thluachuah copi ding cu a foi lai lo, foi lai lo. Cucaah cun ku le ka nau hna hika hmun hin cucu vun ruat ṭi tuah hna usih kha. Pathian bia nih tin a kan cawnpiak phungthluk bia pakul a hme paruknak ah zeitin ah kan cawnpiak ti si ahcun mi kip nih zumh awk tlak ka si an ti cio sihmanhsehlaw hei hneksak tuah hna law aho fang khi dik zumh awk tlak taktak cu a hei si hnga a ti. Cu bantuk minung pawl kan i ruahnak ahcun zumh awk tlak ka si, ka ca a ṭha, sikolmei cu ka ruah ning a hmaan, ka kal ning ka tuahmi kan ti na tein Pathian bia nih hei hneksak tak tuah hna a ti. Aho fang khi dik zumh awk tlak taktak cu a si hnga Bawipa caah. Cucu fakpi in kan hngalh khawh nakhnga ding caah vun chim ka duhmi a si. Phungthluk bia ngan 21 a hme pahnihnak ah mi kip nih mah le umtu ning cio hi mah le mit cio ahcun a dik in hmuh a si. Sihmanhsehlaw lungthin cuai a thlaitu cu Bawipa a si. Mi kip nih mah le umtu ning cio hi a ti. Mah le hmuh ning mit ahcun a dik tiah ruah a si ee. Asinain lungthin cuai a thlaitu cu Bawipa a si a ti. Kanmah kan i ruah ning a si lai lo, kanmah kan i hmuh ning a si lai lo, kan lungthin cuai a thlaitu Bawipa hmuh ning ah khin a si lengmang lai. Cucaah Bawipa mit ah i tah tuah hna usih law ti kha hika hmun te ah hin a fak piin vun chim ka duhmi cu a si. Cucaah hitin a ti, Hebrew a ngan pahnih a hme pakhat in pathumnak ah, cucaah a ping i kan kal sual nakhnga lo kan theihmi biatak kha fek chinchin in i tlaih kan i tlaih awk a si. Vancungmi hna pekmi bia hmanh kha a hmaan ti a si i a zul lomi le a ngai lomi cu dantatnak hmuh awk an i tlak mi kha pek an si ahcun kannih nih khamhnak hi tluk a nganmi hi zei rel loin kan um ahcun zeitluk in dah dantatnak cun kan luat lo chinchin lai ee. Vancungmi hna pekmi bia hmanh kha a hmaan i a zum lomi a cohlang lomi cu dantatnak an hmuh ahcun a ti. Kannih nih khamhnak hi tluk a nganmi Jesuh Khrih nih thisen nunnak kan tlanhnak, kan ca thihnak, hi vialte a tuar in dihnak hi zei rel loin kan um ahcun, kan ruah duh lo ahcun, kan zumh duh lo ahcun, kan cohlan duh lo ahcun zeitluk in dah kan ca dantatnak hi a ngan chinchin lai si lo maw? Zei ruangah cu kan zumh lo ahcun Pathian zaangfahnak ngaihthiamnak cu kan co kho lai lo cu teh. Cu ruangah Jesuh nih keimah lawng lam ka si ti cu, biatak keimah lawng ka si ti cu, nunnak lam cu keimah lawng ka si ti cu teh. Cucaah cun pei ku le ka nau na tunai ka chim duhmi kha, a hmai ka langhtermi kha, a pakhatnak pawl kha kan nganmi kha ka chim duhmi a si. A ṭha lo, a herh lo ka ti lo, a herh ko a sinah belte a pakhatnak Pathian na pehtlaihnak a fek maw? A fek maw? Cu Pathian he kan i pehtlaihnak a fehnak ahcun na nu le na pa hi an si ko lo maw? Bawipa he pehtlaihnak fekmi nih cun zeitin he hringtu nu le pa a simi ngaihchiat lungfak in a chiah duh lai si lo maw? A ruang nu le pa cu mithmuh Pathian an si cu teh. Taksa nung dingah Bawipa nih nawl a pek hna a kan hringtu an si cu teh. Si lo maw? Cucu kannih cu kan ruat ti lo cu teh. Nu le pa duhchung ngaihchiatter, duhchung mitthli tlakter, zei i rel lo si lo maw? Asinain mi hmuhnak ahcun a ṭhawng tukmi, a hngal tukmi, a thiam tukmi lawhter. Cucu Bawipa hmaika pokpalawng a si. Cu pakhatnak ngan a ngah lo ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah cun ku le ka nau hna, thluachuah tling kan co khawhnak ding caah a pakhatnak hi pakhatnak ah chia ko hna usih. Khamhnak a simi Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuar in piaknak hi pakhatnak a chia ko usih. Zeidang thil hi i zuam ta hlah. Khrih he kan i pehtlaihnak a feh lo ahcun sau kal khawh a si lo, a si lo, a si lo. Cucaah fawh zumtu thei kan tlai lo cu. Cucu nihin kan nunnak ah ruatṭi tuah hna usih law timi te zong kha vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Hi khamhnak cu a ti, a hmasa bik ah Bawipa hrimhrim nih khan a thanh i a theimi hna nih khan a thanhmi cu a hmaan tiah an kan chim. Cucaah hi khamhnak Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi cu Pathian hrimhrim nih khan vailam cungah mi vialte nih thei ding in a thanh cu teh si lo maw? Cu a theimi hna nih cun, cu a comi hna nih cun, cu a hmumi hna lamkaltu hna nih khan an theihmi an hmuhmi kha an aupi an kan chimh i a hmaan ti an kan thanh i cu a zummi hna cohlangmi hna nih a dotdot tein a ra pei nihin kan sin a phanh hi si lo maw? Cucu a hmaanmi si cu a palh lomi. Cu bantuk a simi kha zei rel loin kan um ahcun zeitin in dah dantatnak cu hmu loin kan um hnga ee a ti. Ahodah Pathian chimmi vancungmi chimmi a zum lomi cu a si? A dang cu va um ko seh, caan a sal pakhat in ka langhter lai. Tipil petu Johan a pa Zechariah kha si ko lo maw? Kan theih tukmi te si lai i kha kha amah tlangbawi a ṭuan kum ah khan biakinn chung i thla a cam lio ah Gabriel nih a va ton ciammam i Zechariah Bawipa nih na thlacamnak kha a theih a ti. Cucaah cun na nupi Elizabeth nih fa a pawi lai fapa a hrin lai a ti cu. Cucu vancungmi bia a si. Cucu Pathian nih nawl a pekmi a si. Van zahan kan chim cang bantuk in khan cucu Gabriel cu a si. Pathian nih aa citmi pa cu a si. Vancungmi bia kha a zum lo. Zeitin a ti? Kei cu ka tar cang, ka nupi zong a tar cang. Cucu zeitindah si khawh lai a ti cu kha. Hitin ka chim lai. Pathian aw ngaih na duh lengmang, Pathian aw theih na duh lengmang mi, ka duh lengmang mi hi Bawipa nih hin rak kan chawn taktak seh law kan zum kho lai maw? Kan cohlang kho lai maw? Cu zong cu kan thinlung i damh tuah hna usih. Damh tuah hna usih. Nihin ah hin Bawipa nih aan chawnh lo si lai lo. Bawipa nih kanmah tawk tin a kan cawnpiak khawh, a kan chawnh, a tlaih in pe kan tlaih khawh lo cu si lo maw? Bawipa aw si ti kan zum duh lo cu teh. Kan zum duh lo, kan cohlan duh lo ti cun hmual a ngei lo cu teh. Cu tikah khan Zakaria cu thla a cam, Pathian prophet a si, a tlingmi a si, a nupi Elizabeth a soi awk an um lo ti bak cu Bible nih Luka khi va rel hmanh. Cuka hmun ah cun dawkaw cu Pathian aw a theihmi cu a zumh lo cu. A zumh lo tikah dan a tat bak ko. Silo zei dan dah tat holh kho lo in a tuah. A holh kho ko mi pa kha holh kho lo in a tuah. Cucu vancungmi bia a thei ko natin a zum lomi cung dan tatnak tiah Bible nih a kan cawnpiakmi a um a tampi ko lai nain pakhat te ka chim duhmi vun si seh law. Cucu hmenh cu a ti. Dantatnak hmu loin an luat lo ee. Cu nakin a ngan deuhmi khamhnak Khrih nih thisen nun ah a kan tlanhnak kha kan zumh kan cohlan lo ahcun zeitin in dah dantatnak cu hmu loin kan um chinchin lai ee ti kha hika hmun te han a kan cawnpiak. Cu lawng si lo Hebrew pahra 28 in 31 nak ah Moses nawlbia a zul lomi cu tete pahnih chimnak in an sual tiah hmuh a si ahcun zaangfahnak um loin thah a si. Cu hmanh cu cuti a si ahcun Pathian Fapa zei a rel lomi hna cu zeitindah tuah an si lai? Sualnak in a thianhtu Pathian biakamnak thisen zei i a rel lomi cu zeitindah tuah an si lai? Vel a ngeimi thlarau a nihsawhtu cu zeitindah tuah a si lai? A in lai dingmi dantatnak cu zeitluk in dah a ngan chinchin lai? Ruat ko hmanh a ti cu kha. Pathian nih bia a ruahmi Moses bia nawl a ngai lomi hna hmenh kha tette pahnih nih silomei cu an sualnak an palh ko tiah an tlaih hna ahcun a ti ngaihthiamnak um loin thah an si ti cu cu hmenh cu ti a si ahcun a ti Pathian fapa thihnak in a kan tlanhtu pa Thiang Thlarau a kan cawnpiaktu pa a chimmi zei rel lo i ummi nehsawh i ngai duh lo um cu zeitluk in dah dantatnak an inmi kha a ngan chinchin lai ruat ko hmanh law a ti cu. Cucaah a pakhatnak Bawipa nih a kan duhpiakmi a kan tuahpiakmi thisen a kan tlanhnak kan khamnak hi nihin ah ku le ka nau na a pakhatnak hi a pakhatnak ah chia ko hna usih. Cu pakhatnak tel lo in cun pahnihnak pawl hi kal khawh a si lo. Si lo maw? Cucaah tutan zong hi ka thei ve lo. Bawipa nih hi ti hin a kan hruai lengmang ko. Zei ruang ah khamhnak kong leng kan pet rih lo hi teh. Cucu a fiang lomi kan um caah si ko lai cu. Si lo maw? Fiang lomi. Ka chim cang kha khamhnak thawngṭha cu hi aa pummi dihlak hi kan zapi tein fiang panu pahnih nih fiang hna hlah seh chim a phumi si. Zei ruangah cu thlarau nunnak cu vawlei dihlak nih cawk khawh lomi si cu si lo maw? Cucu biapi tuk mi si. Cucaah cun a thei cangmi a fiang cangmi kan ca bawmtu chin si seh law a fiang rau lomi ca kan fian fiannak si seh ti kha nihin ah langhter ka duhmi cu a si. Cucaah mi tampi cu Bawipa nih a kan fial lomi tu khi teirul kan cham lengmang cu. Kha hitin ka chim lai zong hen. Zeitindah si ti si ahcun Bawipa nih a kan fial lomi kan tuah lengmang mi hna pawl cu tuah kan duh khunmi hna pawl cu zeidah an si ti si ahcun kha Bawipa Jesuh nih a kan fialmi cu an raltu kha daw hna ti si ko lamai cu. Asinain kannih cu zei a kan dawtu kha dawt. Rawl ei a kan sawmtu kha sawm ve. A kan huatu kha huat ve. Si ko lamai cu. A kan lehrultu kha lehrulh ve. A kan nektu kha nek ve. Cucu Pathian fialmi si maw? Si hlah, si lo, si lo. Bawipa nih fialmi tuah loin fial lomi tu nihin ah a tuah lengmangmi kan sinak kha nihin ah kan hngalhthiamnak hnga ding caah vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Ti si ahcun cu bantuk pawl tuah kan duh, a kan ralmi ral ve kan duh, a kan huammi huat ve kan duh cun hihi kan duh chih ding si. Jesuh Khrih hi kan caah a thi i nunnak in a kan tlanh caah a caah thih kan duh ve ding si si lo maw? Natin kan duh maw? Nai sai hmanh. Jesuh Khrih ca i thih cu a duh in kan duh lo cu. Sina belte a kan thongmi thong ve cu kan duh ngai ko cu si lo maw? Cucu pei fialmi tu tuah loin fial lomi tu tuah kan duh khunnak cu si cu. Cu ruangah pei thluachuah kan co lo cu ku le ka nau hna. Kha cucu fakpi in nihin ah ruat tuah hna usih. A kan thahmi that ve tham cu kan i foi tuk hi teh. Sinain kan ca i nun a pemi pa ca i nun pek ve cu kan duh lo. Asinain a kan fial taktakmi cu zei a ca i nun ve si lo maw? A ca i thih ve si lo maw? Cucu pei kan duh lo cu. Cucaah cun ku le ka nau hna nihin ah hin cu nun cu fakpi in ruat tuah hna usih ti kha chim ka duh i Bawipa Jesuh tham nih a kan cawnpiak zeidah a si? Rawl ei na sawm hna tikah ti misifak kha va kawl law va sawm hna ti ko te salo maw? Anmah nih cun an in sawm khawh ṭhan ve ti lai lo caah a ti. Vancung khua Pathian nih laksawng tampi an pek lai ti cu salo maw? Sinain kannih cu zei cu pawl cu kan kawl ti lo cu. A kan sawm ṭhan kho hnga ve mi, a kan pe ṭhan kho hnga ve mi hna, a kan daw kho ve mi hnga kha kha lengmang kha a si caah Pathian bia ning in kan kal khawh tawn lonak khi a si. Rom a ngan 14 a hme pasarih in pakua khan hitin a kan cawnpiak. Ahohmanh mah ca lawngah kan nung lo, ahohmanh mah ca lawngah kan thi lo. Kan nun ahcun Bawipa caah kan nung i kan thi ahcun Bawipa caah kan thi kha. Cucaah kan nun ah siseh kan thi ah siseh Bawipa ta kan si a ti. Ahohmanh mah ca lawngah kan nung lo. Ahohmanh mah ca lawng kan thi lo. Si ko lo maw? Roma ngan 14 a hme pasarih in pakua. Ahohmanh mah ca lawng kan nung lo. Ahohmanh mah ca lawng kan thi lo. Kan nun ahcun Bawipa ca kan nung, kan thi ahcun Bawipa ca thi dingmi kan si. Zei ruangah ti si ahcun kan caah a nung vemi, kan caah thi vemi pa si caah si. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi nun a si ti kha nihin ah vun chim ka duh. Zeicahtiah a ti, Khrih a thi i a thawh ṭhan cu a nungmi he a thimi he an bawi si awk ding caah a si ee ti kha si cu. Cucu fawh Bawipa nih tuah ve ding ah kan fialmi si cu ku le ka nau hna. Cucu hmu thiam tuah hna usih. Cucaah hika hmun ce ah vun fun ka duhmi zeidah si ti si ahcun a pakhatnak hi pakhatnak a chia hna usih. Pakhatnak hi pakhatnak a chia hna usih. Cu hnu lawnglawng ahcun cu pakhatnak thluachuah kan co hnu lawng ahcun pahnihnak pawl kha hmual a ngei lai ti kha nihin ah langhter ka duhmi cu a si. Jesuh Khrih tuni ah kan chim cang kha. Nihin ah hi ti hin zoh hen. Pathian chungkhar kan si khawhnak hnga ding ahcun nihin ah Pathian chungkhar kan si khawhnak hnga ding ahcun zei na kan i pehtlaih lai ti cun Jesuh Khrih a fapa i a nupi he a nup sorry a nupi kan si cu fapa he kan i ṭhit um lawnglawng ah khin Pathian innchungkhar tling i kan si khawhnak ding khi lam a si cu si lo maw? Cucaah cun ku le ka nau hna cu chu Pathian chungkhar kan si khawhnak ding ahcun Jesuh Khrih he kan i pehtlaih hau i Jesuh Khrih nupi kan si lawnglawng ah khin Jesuh Khrih kan va a si lawnglawng ah khin Pathian chungkhar cu kan tling lai i cuticun pa sin i a phan kho dingmi kan sinak cu a si ti kha nihin ah nu le pa kar pehtlaihnak in Jesuh Khrih tlangval nangmah keimah ngaknu kan sinak in tampi tete kan khan kha kha a tawifiannak an ka vun nolh lai. Adam ca i Evi ser a si ah khan a zei in dah ser a si kha? Hun ka let tuah, a zei in dah ser si kha? A hnak ruh, a hnak ruh. A hnak ruh kha lak in a nupi kha serpiak a si. Jesuh Khrih nih nangmah le keimah nupi ca i a kan ṭhit i a kan thianter i Jesuh Khrih nih a kan tlanh ah khan a zei ah dah fei in an chunh kha? A hnak. Cucaah cun Jesuh nupi ca in na tlinnak hnga ding ah hin Jesuh hnak na si kha fiang tein thei tuah. A hnak in chun tikah thisen a chuak salo maw? Ti le thi a chuak i cuticun pei a nunnak a dih i nangmah keimah cu hrin ṭhan kan si i thianter kan si i amah nupi ca dotlami kan si cu. Cucaah Jesuh Khrih hnak ruh na si hi hngal. Cu ve bantukin cun kan nupi le nih tin a kan ti hna, kan hnak ruh kan ti ko hna salo maw? Khakha Pathian he kan i pehtlaihnak Jesuh Khrih ca a zeidah kan si timi te kan hngalhthiamnak ding ca khan nihin ah vun chim tak ka duh. Cucu ka dah kan hmuh khawh. Johan thawngṭha a ngan 19 a hme 34. Johan thawngṭha a ngan 19 a hme 34. Asinain ralkap pakhat nih a hnak kha fei in a chunh i thi le ti kha a chuak ee. A hnak kha fei in a chunh tikah cuka thisen a luang i cuticun cu Jesuh thisen in cun nangmah keimah hi thianter cawlmi Jesuh caah sulamei cu nupi ca i a tling dingmi kan sinak kha nihin ah vun chim ka duh. Genesis a ngan pahnih a hme 21 in 22 ah cun Bawipa nih mipa cu thu hluahmah in a hngilhter i aa hngilh kar ah cun a hnakruh pakhat kha a zuh i cu a hnakruh cu titsa in a phih. Mipa hnakruh a zuhmi cun minu pakhat a ser i a sinah cun a ratpi. Cucu a nupi a sinak hnga ding caah khan a si ti kha hika hmun te ah hin vun chim ta ka duhmi cu a si. Cu ve bantukin cun vawlei ah hin kan nupi le paohpaoh Pathian nih a kan pekmi hnakruh an si i cucu nihin ah kan fian thiam nakhnga ding caah tiin khan hika hmun te ah hin vun langhter tak ṭhan ka duhmi cu a si. Cu lawng cu a si lo, hika hmun ah hin zeitindah Pathian bia nih a kan cawnpiak ti si ahcun Efesa a ngan panga a hme 31 ah Cathiang nih a ti bangin hi ruangah hin pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he khan an i komh lai i an pahnih in pum khat ah an cang lai tiah a ti ee timi te kha hika hmun ah hin an cawnpiak. Cu lawng cu si lo, mah Genesis a ngan pathum a hme 17nak ah khan cun Adam cu a thawh i na nupi bia na ngaih i ei hlah kan timi thingthei kha na ei caah vawlei hi nangmah ruang chiatserh a si. Na ei khim rawl hmuhnak ding caah na nun chung fak pin rian na ṭuan lai a ti. Chim duhmi a nupi bia a ngaih tikah khatlei ka chim ahcun cu a nupi bia cu a ngaih i a pa Pathian le nuam tein a umnak Eden dum sunparnak le lawmhnak vialte kha Adam nih a chuahtak. Zei ruangah? A nupi kha ṭhen a sian ti lo caah. Cu ve bantuk in cun ku le ka nau hna, zeidah langhter ka duh ti si ahcun Abraham nih Isak ca i nupi a ṭhit lai ah khan a umnak Kanaan ram ah khan nu dawh dawh an tor. Abraham nih Isak ca i nupi ṭhit i a salpa a fial ah khan Kanaan ram ah an um lio si. Cu Kanaan ah cun nu dawh dawh an tor. Asinain Kanaan ram i a ummi Kanaan nu pawl kha Abraham nih a fapa Isak nupi caah a duh hna lo. Cucaah aho kha dah a va thim ti si ahcun Kanaan in Mesopotamia cu a hlat taktakmi a si. Bible thiam kan pale nih an chimnak cun meng 500 tluk a hlatmi si a ti. Cu lio ah motor um lo, tlanglawng um lo, vanlawng um lo, kal uk in kal si. Cu Kanaan in Mesopotamia a hlatnak hmun ah cun Isak ca i nupi ca dingah Abraham nih a salpa kha a thlah i a rualchan a simi si ko cu a unau pa fanu kha va ṭhit a si. Isak nupi caah. Cu ve bantukin langhter ka duh ṭhan. Jesuh Khrih i a nupi ca dingah hin vancung ah vanmi aa dawhdawh an tor. Pumrua ṭhaṭha an tor, mui dawhdawh an tor, a tlingmi an khat. Asina belte in Jesuh Khrih zungzal nupi ca dingah Pa Pathian nih vancung i vanmi kha duh hna lo. Vancung in a hlatnak bik hmun vawlei, amah rualchan a simi a kut nih i sermi, nunnak thaw a pekmi vawlei ah khan a fapa nupi ca rak kawl. Si ko lo maw? Cu tluk in cun Pathian dawtnak a si cu. Ruat tuah. Nangmah keimah hi Jesuh Khrih nupi ca ding ah hin kan tling lai maw ti si ahcun i zoh hmanh, pakhat hmanh kan tlinnak um lo cu. Khrih a mo caah hin ka hin hin na ka chim cang kha te ṭaphet tiah kan duhmi a si caah hin dawkaw si ko lo maw? Kan tlin lonak pi hi a hmu a hngal ko nain kan sual cuahmah, kan pal cuahmah, kan din ei cuahmah, kan zuk hmawm cuahmah, kan thut nam tukmi hi a hmu ko nain khat lei lawng duhnak in a kan duh caah cu vialte zong cu a kan ngaihthiamnak si cu si lo maw? Cucaah cun dawkaw ṭaphet tet a chit cu a fak tuk ee tiah nihin ka chimmi kha si cu. Ṭaphet tet a chit cu na ton ve lo ahcun a foi lai lo. Na ton ahcun na fiang thiam ngai lai. Ka tonnak kong ka chim cang khe. Ka rak uarmi kha ka nu ṭhi bak a si cu. Ngakchia te ka si. Nan ṭaphet tet nih cun a cohlan khawh dih. A mak tuk. Cu tluk in cun a fak. Ka hei langhter dum zeidah a si? Khrih nih a kan duhnak a kan dawtnak hi amah lei in a chuakmi duhdawtnak a si caah vancung ah vanmi an tor, a dawhdawh an khat, asina belte khakha zungzal nupi caah duh hna lo. A kan duh, a kan dawt tuk ruangah le a kan zaangfah tuk ruangah sualnak in a khatmi, a thunam tukmi, a ding ei tukmi, a chiakha tukmi nangmah keimah hi dawkaw thisen in a kan ṭawl i a kan thianter i zungzal i pa sinah salomo amah he umṭi zungzal dingah a kan thimmi si cu zeitluk mi vanṭha dah kan si. Hi Khrih dawtnak hi fiang tein na thinlung in zum law cohlang hmanh, zeitluk in na nun hi aa lawmh lai salomo. Cu zum i hngalh ahcun vawlei hi nuam tein hman ding si ko lo maw unau? Phaisa ngeih le ngeih lo nih bia chim hnga maw? A chim lai lo. Cu Jesuh Khrih dawtnak ahcun, cu Jesuh Khrih nih thimnak ahcun nang kan duh, nang kan duh lo ti ahohmanh thleidanmi um lo. A zumtu vialte ca a si. Cucaah hitin a kan cawnpiak. Nikodemu sinah khan Jesuh Khrih nih bia a chim. Cu kong cu tampi ka chim ti lai lo nain a zumh khawh lo caah zeitindah a ti ti si ahcun Moses nih thetse ramlak i darul a tar bantuk hin a ti. Mi fapa hi tar a si ve lai ee a ti. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngeihchun te kha a pek si ko lo maw? Cucu fianghlang tein a chimmi kha a si. Cu ve bantukin Moses nih cun zohhmanh hitin a si cu Israel mi hna kha Egypt in Pathian nih a khamh hna an rak chuah chuah i an rak rat thluahmah lio ah lampi an phunzai tuk. Egypt an ngai, rawl thawthaw kan ei an ti. Egypt ah cun cu bantuk ah khan kan um, hnipuan kan i fen, rawl thawthaw kan ei, kan paw a khim, hika mun thase ram in thipi ding man a kan chuahpi ti kha fak tuk in Pathian le Moses cung an zai caah Pathian nih meirul a thlah hnawh hna. Cu tikah a cuk hna. A cuk hna tikah khan ku le ka nau hna zohhmanh. Moses sinah khan an i ngaichih i Moses, Pathian le nangmah cung i kan zai hi kan palh cang ee. Cucaah Bawipa kha rak kan nawlpiak law hi rul cung hman kan dam nakhnga an ti. Cucaah Moses nih Bawipa kha a nawl. Bawipa a va nawl tikah Bawipa nih zeidah a tuahter ti si ahcun a cutu hna rulpung bak kha a serter cu mak tuk. Si zong si lo ee. Zeidang thil a si lo. Hmual a ngei tuk ṭha tin ngai. A cutu hna rulpung bak kha a serter. Meirul darul kha ser a ti. Cuticun thase ramlak ah khan bunh a ti, tlang ah khan. Cun a ti Israel mi kha thanh hna ti, maw rul cung hna tuarmi vialte hna. Hi darul hi nan zoh ahcun nan rul cung hma a dam lai tiah Moses nih a thanh hna. Pathian nih a fial ning tein a tawifiannak. Cu tikah cun cu lio ah khan kha kalei i Israel mi hna rul cung hma tuarmi an tampi kha kalei a ṭhumi hi zoh u, kalei a ṭhumi zoh hlah u tiah thleidan min um lo. Rul cung hma a tuarmi vialte kha maw rul cung hma a tuarmi vialte hna dam nan duh si ahcun khi kai tarmi darul khi zoh law nan dam lai tiah Moses nih a thanh hna. Asina belte in rul cung hma a tuarmi vialte nih an zoh lo. A zummi lawnglawng nih an zoh caah a zummi lawnglawng an dam ve. A zum lomi an thi khua lio khan minung thongkul le thongthum an thi si ko lo maw rul cuk li khan kha number ka palh sun ka thei thiam mu thongkul le thongthum si ko rua ka ti. Cucu vai ah khan Korin cakuat khan fiang tein a ṭial. Minung cu zat an thi. Ka chim duhmi zeidah a si ti si ahcun nihin ah cu ve bantuk in cun cu tu rulpung bak kha a tar. Cucaah an zum kho lo bak. Zeitin he a kan cu tu a simi rul cu kan zoh lai kan dam lai an ti cang cu si lo maw? Zeidang si deuh va thuh piak selaw cu an i cinat deuh lai cu. Cu bantuk in cun Jesuh Khrih nih a chim ve. Mi fapa zong hi cuticun tar ka si ve lai i a ti. A ka zohmi paoh a ka zummi paoh nih damnak an hmu lai a ti. Cucaah minung a kan khamh khotu ding a sinak ding caah khan si lo maw? Pathian sining phin ra sehlaw zumh khawh zong a si hnga. Asinain belte zohhmanh minung a simi a kan khamh khawhnak ding caah khan minung bak in a rak ra. Minung in a rak ra i santlai lo sifak te le harsa tein a rak rat tikah khan si lo maw? Khamh khotu dingah vailam cung i an tar tikah khan zohhmanh an zum kho lo. An zum duh lo. Zei ruangah minung khamh ding ahcun minung in a rat hau si teh si lo maw? Cucu a si. Cucu a si. Hmuh khawh ding in a rat hau. Zei ruangah ti si ahcun kan sining aa hrawm ding ahcun minung in a chuah lo zeitin aa hrawm thiam lai si lo mei? Cucu pei si cu. Cucaah cun Pathian sinak zaza a ngei ko nain taksa sinak kha zakhat a zakhat a ngei ve mi a si cu. Cu bak kha vailam cung i a kai tikah khan fimnak in a tuakmi pawl, a zohmi a kawlmi pawl nih cun a si kho ti lo ti si cang. An zum kho ti lo. Cucaah cun a zummi cu kan luat i a zummi cu kan dam i ngaihthiamnak kan co Pathian fa kan si. A zum lomi cu an si kho hlei lo. Si lo maw? Cucaah zum lo ning tein an nunnak a dih ahcun an thi ko lai. Hell an phan ko lai. Cucaah ku le ka nau hna, khamhnak ding caah hin ṭhawn ta a hau lo, fim ta a hau lo. Thian ta a hau lo. Rum ta a hau lo. Atu na sining ka sining te hi a za. Atu kan sining cio te hi a za. Cu Jesuh Khrih kan ca thi tho ṭhan pa, vailam cung i nunnak a pemi pa zumh cu a har maw? Ku le ka nau hna, thinlung dihlak awṭawm lo tein zumh pe si ko cu. Aw ka ca Jesuh a thi. Keimah thi ai a thi. Hremhmun ka tuar hnga dingmi vialte, tukvelnak ka tuar hnga dingmi vialte, amah nih a ka tuar piak dih. Cucaah Jesuh Khrih vailam cung Pathian nih bia ceih cang si lo maw? Cucaah cun cu biaceihnak thawng cun luatter ka si, ngaihthiam ka si cang ti cu awṭawmnak um lo ti le thinlung zum ko ngai. Cucu pei Pathian fa sinak si ko cu si lo maw? Cucu fakpi in kan hngalh khawhnak ding ca vun chim ka duhmi cu a si. Kha. Cucaah cun ku le ka nau hna hika hmun ah hin. Pathian rualchan, Pathian innchungkhar, Pathian family kan si khawhnak ding ah hin cuticun Pathian nih a van a hlat biknak vawlei ah a fapa nupi ca ding ah kan kawl i cucu zumhnak in a cohlangmi vialte cu Pathian he remnak kan hmu. Pathian kha Jesuh Khrih thawngin ka pa tiah auh khawhnak nawl kha kan ngei si ko lo maw? Cucu a fiang ngai ko lai, na theih lengmang mi a si ko lai nain nolh ṭhan ka duhmi cu kan nu le hna, nupi le hna, nan va le kan pa cu ningzahnak phuhrunnak zeihmanh um lo tein ka pa tiah nan ngam nan nan auh ngam ve ko hna lo maw? Nan va le kan ngeihmi cu nan ngeihmi a si ve ko lo maw? Nan va le kan innchung tang i nan ṭhut dir tikah khin ningzak phuhrunnak um lo tein nan ṭhu dir ko lo maw? Cucu zei ruangah? Kan pa le kha ka pa tiah zalong hnangam tein nan auh khawhnak hna cu zei ruangah? An fapa le he nan i um caah a si ko lo maw? Si hme te. Cu ve bantukin Khrih Jesuh kha na cohlan i Jesuh Khrih kha na zumh i Jesuh Khrih kha na vat i amah he nan i um i pum nan i hrawm ahcun Pathian Jesuh Khrih a pa cu na pa si ve ko lo maw? A ngaih cu na ngaih si ve ko lo maw? Jesuh cu thi ti lai lo te, zungzal nunnak ngeitu si cu. Amah he nan um pum nan hrawm cun zungzal nung ding cu na si ve ko lo maw? Cucu si ko te. U le ka nau hna. Cucaah cun cucu thei hram tuah hna usih. Cucu zum hram tuah hna usih. Cucu a rawk lo dingmi a si. Cucu biatak a si fawn. Ti kha nihin ah fakpi in vun chimtak ṭhan ka duhmi cu a si. Cu tluk in cun Pathian nih a kan dawtnak hi a si ee ti kha Baibal pakhat hnu pakhat hrilhfiah a kan cawnpiak ning tete kha tampi kan char khawh lo men ah kan theih tawk tete in khan vun la tuah usila. Isak nupi ṭhit kawlnak kha Jesuh hmelchunhnak si ko lo mei cu nangmah le keimah nupi a kan kawlnak. Adam a hnakruh in Evi serpiak a sinak kha nangmah keimah hi Jesuh Khrih caah nupi kan si caah a hnak ah fei in an chunhnak thawngin Solomon nangmah keimah caah nun a peknak a si. Cuticun a fa kan cannak, a nupi kan cannak le ngaihthiamnak kan hmuh khawhnak kha a si cu kan i pehtlaih khawhnak khi tiang zong na hngalh khawhnak kha ding caah tiin nihin ah Thiang Thlarau nih a kan zaangfahmi te kha vun chim ka duh. Kha hi ka peh lai. Zeidah ka chim lai cun atu zan ah hika hmun ah hin kan tlaihchiamnak ding caah cherchan ah vun langhter ka duhmi cu vailam cungah Jesuh a thattu phun sarih ka ti lai. Vailam cungah Jesuh a thattu phun sarih. Vailam cungah Jesuh a thattu phun sarih. Kha a tawifiannak kan tli lai. Cu dih hnu ahcun a tanglei te kha kan kal khawh tawk kan vun kal lai i kha thawngṭha chim bantuk si loin te tuzaan hi vai ah caan tawimi chung kan ngeihmi sa khan cawnpiaknak bantuk zong si lai, thawngṭha chim bantuk zong si lai i na vun tlaih ding tu ah khan vun chim ka duh i a kap kip te tu kha kan vun banh thluahmah lai mu. Kha cucaah hika hmun ah hin zohhmanh, Pathian nih a huatmi thil, a fihmi thil kan zoh tuah hna lai mu. Cucu na hngalh balmi a si ko lai ti ka ruah. Pathian nih a huan zong a huat bakmi, a fih zong a fih bakmi kha nihin nang na nunnak hoi ah um ve sual maw? Cu a um le um lo cu nihin ah hin hika hmun ah zohṭi ding ah Jesuh min sawm kan duh hna. Kan kau lai. Phungthluk bia a ngan paruk a hme 16 in 19. Phungthluk bia a ngan paruk a hme 16 in 19. Kha, khaka hmun ah khan zohṭi tuah hna usih. Zeitin ah kan ti? Bawipa nih a huatmi thil paruk a um, a fihmi thil pasarih an um, a ti. Bawipa nih a huatmi thil paruk, a fihmi thil pasarih si ko lo maw? Kha a huat zong a huat e, a fih zong a fihmi. Cucu nangmah keimah nunnak ah kan i bih tuah lai maw? A um hnga maw? Kha zohṭi tuah usih. A pakhatnak porhlawtnak mit. Bawipa nih a huat taktakmi zeidah a si? Porhlawtnak mit. A pahnih ah zeidah si ṭhan? Lihchim hmangmi lei. Lih a chimmi lei cu Bawipa nih lihchim cu a duh lo. A huat zong a huat, a fih zong a fih. Cucaah cun pei Johan thawngṭha ngan pariat a hme 44 nak ahcun lih vialte pa cu khuachia a si ti cu si lo maw? Cucaah Bawipa nih a huatmi thil ah hin lihchim hmangmi lei kha aa tel ti kha hika hmun chim ka duh. Unau ti si ahcun nang hi teh kei hi teh lihchim hmang kan si maw? Jesuh Khrih vailam cung i a kai lio ah khan sual a puhtu hna kha lih he ti an kawlmi si kha si ko lo mei cu. A donghnak ah lih kha an hmu kho ti lo i ti lih a puhtu ding minung pahnih kha an rak chuak a ti. Cu hna pahnih hmanh cu an bia aa khat lo a ti. Si ko lo mei cu. Asinain belte hi pa nih hin biakinn kha ka ṭheh lai i nithum ah ka sak ṭhan dih lai a ti kha kan theih tiah lih an puh a ti. A chim duhmi tu kha an hngalthiam lo kha khatin vun si ko seh, lihchim hmangmi lei. A sual lomi thisen chuahtu kut. Nangmah keimah kan nunnak ah a sual lomi thisen hoi kan chuah maw? Unau hi ka han tak kan nih kan i tel maw? Kha a sual lomi thisen chuahtu kut. Ṭhat lonak khua khangtu lungthin kha tuak tuah. Ṭhat lonak khua khangtu kan lungthin hi Bawipa nih a huat in a huat, a fih in a fihmi a si. Cu lawng a si lo, khoika dah a chim ṭhan. Ṭhat lonak lei ah khulrang in a tlimi ke. Cu lawng a si lo, zeidah a chim ṭhan. Li a chim lengmangmi tette, tette ding lo, mi caah a ṭha lomi, a hmaan lomi dirkamhtu tette ding lo. U le nau karlak i rem lonak thlaici a tuhtu si ko lo maw? Chuahpi u le nau. Cu lawng cu si lo, hawi le kom, Khrihfabu, peng le tlang. Khat lei in kan zam dih cun vawlei pumpi vialte a ruang a ho hrin dah kan si, nu khat pa khat chuak pe kan si cu si lo maw? Kan i zam thluahmah si ahcun minak mirang kan i dannak um lo. Asian minung kan i dannak um lo. Ni na hin minung pakhat chungin a chuakmi lawngte kan si. U le nau lawngte kan si. Cu u le nau karlak i rem lonak thlaici a tuhtu kha hmu thiam lo ding a tuahtu kha nihin ah hin cucu Bawipa nih a fih taktakmi, a huat taktakmi a si ee ti kha chim ka duhmi cu a si. Kannih hoi hna cu Khrih nih vailam cungah a kan hrin ṭhannak thawngin taksa lei ah Adam Evi hrin in u le nau hmanh rak si rih ma cu lawng hlah eh. Jesuh Khrih hrin ṭhannak thawngin Khrih Thiang Thlarau lei zong u le nau kan si salo maw? Cu a si ko mi nangmah keimah hmenh hi pei minung tampi remlonak thlaici kan tuh hi Bawipa nih a huat taktakmi a si. A fih taktakmi a si ti kha nihin ah vun chim ta ka duhmi cu a si. Kha cucaah cun hiti te hin kan langhter lai. A pakhatnak Jesuh Khrih zei ruang ah dah a hnak a fei in an chunh? Chunh sawhsawh a si lo. Jesuh Khrih a hnak i fei i an chunhmi kha nihin ah pakhat phun khat in ka langhter kha. A nupi kan si thiamnak ding ca hnak in timi kha ka langhter. Phun hnihnak in ka vun langhter lai. Zeidah si ṭhan ti si ahcun nihin ah cu hnak i an chunhnak cu zeidang na zeidah si kan thinlung a ṭha lomi vialte biaceihnak ding caah a si. Zei ruangah hika hmun an chunh sawsawhmi si loin nihin nangmah keimah kan thinlung khuaruahnak i ruat hmanh. Zeitluk in dah fih a nun. Ṭhatlonak khua khangtu lungthin na ti hi Bible ca nih. Na thinlung ka thinlung khuaruahnak hi a hngaltu cu a pakhatnak Pathian, a pahnihnak nangmah na si lai. Midang nih hmuh piak khawh si lo. Nu le va hmanh kan i thuh cang ahcun hmuh khawh si lo. Cu tluk in cun a thu nammi a si. Sinain cucu lungthin vialte a hmutu cu Pathian a si. Cucaah cun Jeremiah a ngan 17 a hme pakuan pahranak ah lungthin hi zeidang vialte nakin a zer bik, aho nih dah minung lungthin cu a hngalh khawh lai a ti. Dam khawh ti lo tiangin a zaw cang ee a ti. A zer taktakmi, a tiang taktakmi a si caah hi thinlung khuaruahnak a ṭha lomi vialte nangmah keimah nih kan in hngami, nangmah keimah kan khuaruahnak vialte ruangah, cu vialte ruangah thihnak kan phanh hngami a simi kha Jesuh Khrih a hnak an chunh. Na thinlung ka thinlung khuaruahmi vialte biaceihnak ding ca a si. Cu tluk in cun dawkaw kan tuar in piak cu u le nau hna. A pahnihnak zeidah a si ti si ahcun a lu a hling luchin an chinh si ko lo maw? Vailam cung i an tahmi a fakmi kha a lu a hling luchin an chin, chin sawhsawh a si lo ku le ka nau hna. Zeidah a si? Kan thinlung nih a rua, a rua i kan thluak ah pik a va kuat si ko lo mei cu. Zeidah si? Thluak nih a tuak. Na thluak khuaruahnak le tuaktannak vialte hi ruat hmanh, duh a nung lomi a tam tuk. A ṭha lomi a tam tuk. Cu vialte kan thluak khuaruahnak a ṭha lomi, a thurhnawmmi, a zer tiangmi vialte hna biaceihnak ding caah nangmah keimah nih kan tonmi a ṭha lomi, kan tuahmi a chiakhami vialte, nangmah keimah cung i a tla hngami vialte kha dawkaw a thiang tukmi sualnak a ngei lomi pa kha a lu a hling luchin an chinh cu. A pathumnak, a ke ah thir in an khenh. A ke ah thir an khenh, zei ruang dah an khenh? Khenh sawhsawh si lo. Lungthin nih a ruah, thluak nih a tuak, a ṭha a ti i cu pum cu ke nih khan sualnak lam cung cun a hruai si ko lo mei cu he tiah a kal. Ṭhat lonak lei i khulrang in a tlimi ke a ti. Tunai kan rel phungthluk bia paruk chungah khan. Cu ṭhat lonak lei khulrang a tlimi ke cu Bawipa nih a huat tuk, a fih tuk. Cucaah cu kan pum a phanh khawhnak dingah cuka hmun ahcun vailam ah amah ke kha an khenh. Cucu zei ruangah? Nangmah keimah nih ṭhat lonak lam chung lawng ti kan kalnak. Cucu ke cu khenh a si. A palinak, a kut thir in an khenh. Cu zong cu khenh sawhsawh si lo, zeidah si? Kan thinlung nih tuak, kan thluak nih ruah, cu tiang lawng hlah, kan ke nih hruai, cu sualnak hmun cu kan va phan. Cuka cun kut tel lo in cun tuah awk ṭha lo cu si lo maw? Kan kut nih a va lak, kan kut nih a va tongh, kan kut nih a va sual, cuticun kan pum chungah a thlak. Kha vialte kha a thurhnawmh dih. Cu vialte kan kut tonghthammi vialte nangmah keimah nih kan in hngami vialte ruangah Jesuh Khrih kha vailam cungah a kut thir in an khenh. Ku le ka nau hna, Bawipa nih a huatmi thil, a fihmi thil hika chungah hin na nun ah a um ve ko lo maw? Ṭha tein rak i dap tuah. Porhlawtnak mit na ngei maw? Minung kanmah tawk in aa porhlawmi kan si. Kan luat lai lo. Lih chim hmangmi lei, lih a chim ngaingaimi kan si, si ko lo maw? Cun zei zei dah si ti si ahcun a sual lomi kha sorry a sual lomi thisen chuahtu kut nangmah keimah nunnak tawk in cu cu vun dap tuah usulaw palhnak sualnak a ngei lomi cung hmanh zongah thisen chuahtu kan rak si ko lai. Cu lawng cu si lo zei dah si ṭhan? Ṭhatlonak khua a khangtu lungthin. Hi ah hin cun minung tampi kan nunnak a si ko lai ti ka ruah. Ṭhatlonak khua a khan khawh ning kan thinlung nih. Cu lawng hlah, ṭhatlonak le khulrang in a tlimi ke a kal ko. Kan ke hi, kan pum hruaitu hi ṭhatnak nakin ṭhatlonak lam cung a kal deuhmi si cu. Ṭhatlonak lei i khulrang in a tlimi ke. Lih a chim lengmangmi tette. Kanmah nih lih kan chim lawng si loin lih tette ah a dir hmangmi tampi kan um. Nupi le a ṭha lomi zong a ṭha an chimpiak. Va le a ṭha lomi zong i ṭanh ruang a ṭha an chimpiak. U le nau a palh komi zong a ṭha an dirkamh si ko lo maw? Nihin ah a tam tuk, a tam tuk, a tam tuk. Cucu Pathian nih a huat taktakmi. Ziknawh ruangah a ṭha lomi a kawimi thil zong a ṭha an kalter. Santlai lo pa, nuhmei pa, nuhmei nu, pahmei pa mitthli tlakter. Amah tu kha ngaihchiatter. Si ko lo maw? A tam tuk. Na theih ko lai. Cu vialte Bawipa nih a huat. Bawipa nih a duh lo kha. Cun zei dah si u le nau karlak ah rem lonak thlaici tu tu Bawipa nih a duh lo, a huat tuk. Hi vialte hi na thinlung ah dap hmenh, na nunnak i tah tuah a um ko lo maw? A um lai ka zumh ko. Cu vialte ruangah hin Jesuh Khrih hi nangmah keimah ca nun a pemi fawh si cu. Na tuar hnga dingmi, ka tuar hnga dingmi, na in hnga dingmi ki zohhmenh Pathian nih a huatmi si cu, a fihmi si cu, a duhmi si lo. A huatmi, a fihmi vialte kha ni na sual fa a simi nangmah keimah nih kan ngeih dih caah cu vialte chungin cun cu sual man thihnak timi hremhmun a kal dingmi kan si kha Pa Pathian nih dawtnak a khatmi Pathian nih a kan ruahpiak khawh lo caah Fapa Jesuh cung tu ah khan a khin dihmi cu a si. Cucaah amah nih a tuar in dihmi kha a si. Misual mi lawng tuk a si cu. Misual mi lawng velh a si cu. Jesuh Khrih an tuk an velh cu amah sual palh ruangah si loin nangmah keimah sual palh ruang pe si cu. Cucu fakpi in kan nunnak ah hmu hram tuah hna usih law timi te kha vun chim tak ka duhmi cu a si. Cucaah hitihin Isaiah 53 pakhat in 12 nak khan tawinak ka chim lai. A kan cawnpiakmi cu hi a si. Mi nih khan an leh i atu i ka chimmi hi aho nih dah an rak zumh khawh lai? An rak zumh khawh hnga? Hi thil ah hin Bawipa kut aa tel kha aho nih dah an rak hmuh khawh hnga? Vawlei car in a kheumi thingkung bantukin ka sal cu a rung ṭhang. Cucu Bawipa duhnak a rak si. Zoh kan duhnak hnga ding caah dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo i iang zong a ngei lo i a pumrua zong a chuak thiammi a si lo ee a ti. Cucu Jesuh Khrih a chim duhnak kha si. Kha. Hi zawn te zahan ah biahalnak kan tuah kha ti. Tuzan zong vun ka let tuah. Ka nau le kha zahan kha Satan kha a mui chia na ka ti maw a mui aa dawh ti kha dah. Satan kha a mui chia ma aa dawh? Aa dawh. Si maw? Nu le pa Satan kha a mui chia ma aa dawh? Aa dawh. Ti si ahcun Satan cu na duh lai maw? Na duh maw? Satan na duh maw? Duh hlah. Sinain aa dawh cun duh lengmang ko hi teh. Si lo maw? Cucu ṭha tein ruat tuah. Satan a mui aa dawh. Aa dawh tuk caah mi tampi a hlen khawh hna. Sinah belte in cu Satan cu na duh lai maw cun duh hlah kan ti ko nain kan duh lengmang ko hi si lo maw? Kan i zumh lengmang ko hi teh. Cucaah ṭha tein ruat tuah sih. Hika hmun ah zoh hmenh, maka zong ka chim duhmi Pathian tu hi an kan suaipiak tikah dawh tuk, saṭal tuk, tling tuk in an kan suaipiak si lo maw? Bible nih cun zoh hmenh, zoh kan duhnak hnga ding caah a pumrua zong a chuak thiammi si lo ti. Iang zong a ngei lo ti. Chim ka duhmi zeidah a si? Nihin ah hin cucu kan thinlung kan tlaithiamnak ding kha langhter ka duh. Pathian cu minung vialte a kan sertu si a si ko. Muidawh zong kha amah muisam keng a ser ko hna. Nihin ah nangmah keimah muhawi a lo lomi pumrua a hmemi mui a chiami zong kha amah mui lo in ser thiammi cu kan si. A biapimi bel Satan nih a hmanmi chungah hrawh khawhmi kan si lo ding tu kha ka langhter duhnak cu a si. Cucu nihin ah hmu thiam tuah hna usih ti kha vun chim ka duh. Cucaah cun a tang ah tin a ti. Zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak kha a rak in hna. Ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo. Zei ah a rel in kan rak rel hrimhrim lo. Asinain a ti, zawtnak a in cu kanmah nih kan rak in hngami tu kha a si i nganfahnak a tuar cu kanmah nih kan rak tuar hngami tu kha a si ee. Bawipa Jesuh Khrih an tukmi, an velhmi, a fahmi, a tuar a inmi vialte cu nangmah keimah nih kan tuar kan in hngami kha a si ti kha hika hmun ah fiang tein a kan cawnpiak. Cu a tuar inmi vialte cu a cung kan rel bantuk khan caan tampi ahcun a zoh zong kan zoh duh lo ti, a ruah zong kan ruat duh lo, zei zong a kan rel lo ti cu si lo maw? Cucaah Jesuh Khrih nangmah cu zei kan rel lo, nangmah cu kan zei dah si? Na tuar innak vialte cu zeihmanh ah ka rel lo, ka ruat duh lo, ka zoh duh lo ti na ka in ka ka in chim hmanh hlah u selaw. Khrih a dawtnak, a thawngṭha zong ngaih duh lo, amah zumh duh lo kha cucu kan cohlan duh lonak langhternak a si cu. Cucu fakpi in kan ruah thiamnak hnga ding caah vun chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun hika hmun zeitin a ti kha ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo zei zong ah rel in kan rak rel hrimhrim lo asinain zawtnak a inmi cu kanmah nih kan rak in hngami tu kha a si i nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami tu kha a si. Temhnak a inmi cu Pathian nih a cungah dantatnak mi a tlunter a si rua tiin kan rak ruah zungzal tawn ee. Temhnak a in kha Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si din kan rak ruah si hlah. Pathian nih a cung dantatnak a tluntermi si lo. Nangmah keimah a kan dawt tuk caah tu ah amah nih a tonmi tu a si. Amah nih a inmi tu a si. Si ko maw? Cucu hika hmun ah hin vun chim ka duhmi cu a si. A tangah sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruang khan a rak si ee. Hma a in cu zei ruangah? Kan sual ruangah. Tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah khan a si. Miṭha pa tuknak a huah cu miṭhalo pa nangmah keimah ruang hin a si. Nihin ah ka chim cang kha teh pastor nu le pastor pa an tahchunhnak ka lak kha. Joy pa nih tuknak a huah le an velh lenmi le thihnak an pekmi cu amah sual ruangah si loin a dawt a sual ruangah khan si. Cu a sualnak tu cu amah kha inter a sian lo ca tu ah a duh a dawt tuknak khat lei lawng duhnak nih khan a tei caah amah nih a va in piakmi tu khi a si i sualnak a ngeimi nu sualnak vialte kha sualnak a ngei lomi pa cung tu khin ṭhial a si bia a si. Cucu Pathian i dawtnak, Pathian i zaangfahnak cu a si ko lo maw? Cucaah cun hika hmun in zeitin dah ti ṭhan ti cun zong hen. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak an luatnak kan hmu i an tuknak hmavual in damnak kan hmu. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu. Jesuh Khrih nih kha dantatnak a inmi, tukvelhnak a inmi vialte vailam cung i thihnak a tuarmi kha nangmah keimah luatnak ding caah a si cu. Tuar sawhsawh si lo, cucu na kaw tuan deuh i ka chimmi a lu a hling luchin an chinh. A hnak a fei in an chun, a kut le ke thir i an khenhmi kha, a in a tuarmi vialte kha nangmah keimah luatnak hnga ding caah a si cu. Nangmah keimah a kan dawt caah fawh pek ngammi a si cu. Cu tluk in a kan dawtu Pathian a si kha nihin ah hngal hram hna usih ti te kha vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. A tang ah zeitin a ti kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan rak si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah nih kan rak in awk hnga a simi kha a si ee. Kannih cu a tlaumi tuu bantuk kan duhnak cio paoh kan kal. Cucaah Bawipa nih dantatnak kanmah nih kan in hngami kha amah cung tu ah khan a tluntermi cu a si. Kan tlau, Bawipa sinin nawl kan ngai lo, kan duhmi paoh kan tuah, sualnak kan tuah. Kir kan hngal lo. Cucaah cun nihin ah Pathian nih Jesuh Khrih in a kan kawl ṭhannak kha a si. U le nau hna cucu nihin ah hin Bawipa nih a kan dawtnak, kan ca i a tuar innak, a phuannak kha hika hmun ah hngal ṭhan dingah vun sawmtak ṭhan kan duh hna. Fakpi in an hrem a ti. Asinain dai tein a in ko. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Fakpi in an hrem, leh awk bia a tor, chim awk bia a tor, asihmanhsehlaw let hna seh, chim hna seh law, ti ve seh law, phuang ve seh law, a si lo nak kha langhter seh law, nangmah keimah cu a kan khamh khawh lai lo caah a si si lo maw? Cucaah Jesuh Khrih nih chim awk bia a ngeih lo a si lo. Nangmah keimah a kan dawt tuk ca tu ah khan a chungah chim awk bia hi khat ko hmanh seh law chim lo in a umtertu cu dawtnak ruang a si. Nangmah keimah hi kan nupi le maw siloah kan fale kan hrin bakmi mu kan hrin bakmi kan fale caan rak kan cheih hna seh law a dongh mur cun bia kan chim lai tiah ka ruah ko. Ah ngol cang ko hi cu keimah zawn silo amah ti ko u a lungfim seh kan ti ko lai. Si ko lo maw? Cucu dawtnak a ngei ngai tiah a ruatmi nu le pa kan si ko cu. Pathian dawtnak he cun unau tahchunh awk a tlak lo. Cutluk in a kan dawmi pa fawh a si cu. Atu ah fiang ko lai cu. Na fanu na fapa bak khi sualnak tuah seh law si lo mei te dan pek dingmi si seh law na khamh duh lai maw? Eh chuak ko seh ngakchia tuk si ka dawt tuk ka fa si ca keimah ka that duh a ti ngammi nu le pa kan um hnga maw? Kan ton hlan cun kan um lai kan ti men ko lai na a taktak ahcun no kan ti lai lo kho. Asinain belte Jesuh Khrih cu nangmah keimah a sual bakmi, thi awk aa tlak bakmi, si ko lo maw? Ṭhatnak pakhat hmanh a ngei lomi hna kha thi ding a kan sian lo caah nangmah keimah ai tu nunnak a pemi si cu. Cutluk in a kan dawmi si cu ku le ka nau. Cucu nihin ah thuk deuh in vun ruat tuah sih. Kau deuh in vun zoh tuah usih. Zeitluk in dah Khrih dawtnak hi a ngan ti kha nihin ah vun chim tak ka duhmi cu si. Bia ka khat hmanh a chim lo. Holh thiam lomi bantuk te khin um ko lai cu. Asinain zeizong vialte a hngaltu si fawn cu si lo maw? Hitin ka chim rih lai, Jesuh Khrih na ca ka ca i thi hi sawh palap tuk in a si lo. Duh tuk zong in a si fawn lo. A thi lai kha a ṭih ngamsam. Minung sinak zaza ngeih ve ca a ṭih tuk. Unau, cucaah pei Kisma dum a va kal thla cam kha. A thlan pei thidor bantuk in a tlak kha. Ka lungre a thei tuk ka thi lai a ti ka ta zultu sinah. Ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak a ti ve ko ka ta. Asina belte in nangmah nawl siseh a timi cu dawtnak in a khah caah nangmah keimah hi a kan dawt tuk caah pei si cu. Si lo maw? Cucu zong cu fakpi in ruat tuah hna usih unau, ruat tuah hna usih. On au lo tein a um. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmul meh awkah an hruaimi tuu bantukin on au lo tein a in ko ee a ti. Thah ding i a kal ah khan ka thi lai a hngalh tuk. Asina belte in thah awkah an kalpimi tuu a hmul meh awk an kalpi bantukin khan on au lo tein khan a in ko ee a ti. Voikhat cu sathahnak ah kan kal. Christmas lai sathahnak kan kal i tuu le meheh an va that i oh sorry tuu le meheh pawl vok pawl caw pawl umnak kha si. Voikhat cu cu kan kal lio ah cun tuu kha Arab lei kan unau pawl nih an thah. An thah i tuu cu kei zong ka hmu tuk ve lo cu mu ka hmuh lo te cu khin tuu ti lawng ka thei ka hmu bal lo. Cu kawm te cun an rak hruai i an khaw tein an rak hruai a rak ra thluahmah ko a on on zong on lo. Cun an thah lai ah tuu cu hri in hren in meithal kah hau lo. A mit te khi an huh i a hngawng te bak nam tein an ah i cuti te cun on au lo tein a thi ko. A ze tu nun nem kha a ka hmuhter ma khan a chu ka ti. A thek thluah a zoh hmanh khi ka zoh ngam lo. Cuti te cun a thi ka khat zong a ai lo. Thah awk an hruaimi kha a zulh thluahmah ko hna. A kal ko. Tlawmpal ah khan meheh an thah ve ṭhan. A ke bai pah mi si cu meheh kha an rak hruai i a ai kho tuk ning hi be ti zungzal ko an dawh chih duh lo an dawh chih a ai kho tuk ning hi ka hei langhter duhmi cu bak ahcun tu a nun nemnak le Jesuh Khrih nih Matthai thawngṭha 25 nak i a chimmi kha ka lung a rak pem ruangmang tu le meheh ṭhennak a timi kha mu Cuka hmun ah hi cathiang ka rel tikah aw Jesuh a nunnemnak kha thah awkah an kalpimi tuufa bantuk a hmul meh awkah an kalpimi bantuk te khan awn ai lo tein aa in ko nak kha zeitluk nunnem a sinak zeitluk in dah kan ca nun a peknak a kan dawtnak a langhtermi kha fak piin ka nunnak ka cawnpiak. Cucu ku le ka nau hna chim awk bia ngaih lo ruangah si loin lehnak bia ngaih lo ruang si loin a cawl khawh lo ruangah si loin a kan dawtnak ruang tu khan a si ee ti kha nihin ah fakpi in vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Zeitindah ti sualnak zeihmanh a ngei lo nain le lih pakhat hmanh a chim bal lo nain misual mi hna khan thlan khat ah an vui ṭi i mirum mi hna sin khan an vui. Sualnak a ngei lo ti bak hi ei lih a chim bal lo ti ko hi asina belte misual mi hna thlan khat ah an vui ṭi. Kha kan pa le kan sia te nih an kan cawnpiak tawn an chim. Zeitin an ti? Luruh tlang Jesuh Khrih vailam cung i an thahnak cu zeidah a si cun misual man ah sual mang tarai a sualmi pawl thahnak si ti si. Misual sawsawh thahnak si lo, misual a pit chongmi khat lei chim ahcun misual bak timi a hmuh a sangmi pawl thahnak vailam cungah cucu a si. Ziah Jesuh sualnak a ngeih ṭung lo, lih a chim ṭung lo, zei ruang dah cucu sual tuknak thahnak hmun ahcun a va phanh hnga? Amah ah si loin nangmah keimah sualnak hi mangtara a si, a ngan taktakmi a si, a pit chongmi a si. Cu hmun thih ding cu aa tlakmi kan si. Cucaah cun amah tu nih kha sual vialte kha a phurh caah na thinlung khuaruahnak ka thinlung khuaruahnak kan thluak tuaktannak kan tuahsermi kan pum a langmi vialte kan i chuahpimi thil ṭhalo kan tuahmi thil ṭha kan hngal ko bu i kan tuah lomi sualnak vialte ruangah nangmah keimah hi Calvary vailam cung i thah awk aa tlakmi cu kan si. Taklawng in vailam tah awk aa tlakmi cu kan si. Cuka hmun i teran pek cu aa tlakmi nangmah keimah kha amah nih a kan thlen ni kan sualnak vialte kha amah nih aa khinh i a thianhlimnak a dinfelnak kha nangmah kha hrawmh keimah kha hrawmh a kan duh caah amah tu kha an thahnak cu a si ti kha nihin ah na hngalh ka hngalh cang bu ah cute cu fakpi in nihin ah vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Bawipa nih aa thawh i temhnak a inn cu ka rak duhmi a si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si a ti bak. Bawipa nih Jesuh khi kha a temh innak kha ka duhmi si a ti cu. Zei ruang ah dah a duh? Nangmah keimah kha fai cohlan ṭhan a kan duh caah a si si ko lo maw? Rem ṭhan a kan duh caah a si. Pa innchungkhar a so ṭhan a kan duh caah khan si. A fapa kha zei i a rel lo caah a si lo. Nangmah keimah a kan dawt tuk caah a si. Cucaah cun kha temhinnak a tuarmi kha ka rak duhmi a si a ti. Thihnak cu a ti ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si ti cu kha. Jesuh Khrih nih thi loin hin nihin ah khattelei ka chim cun bia ṭha an chimpiaknak a kan tlanh lo hi phaisa an ziknawh pe lo hi a nun bakin a kan tlanhmi kan si hi unau thisen man fawh kan si hi. Cucaah cun hiti hin a kan ti, nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si, a man in cawkmi nan si a kan ti cu si lo maw? Cu pei si cu, nangmah ta na si lo. Unau, bia i hal tuah. Nangmah hi ho ta dah na si? Nangmah ta maw na si, Pathian ta maw na si, na nu le pa ta dah na si? Na ka leh hnga ding cu Pathian ta ka si ti si ko lai. A si, Pathian ta na si ahcun nangmah ta na si lo. Cucaah ka duh ning na ti kho lo. Ka nawl si na ti kho lo. Nangmah le nangmah kha silomei cu nawl na ngei lo, na uk kho lo. Zei ruang cun Pathian ta na si caah a ngeitu nih duh ning in hman dingmi si cu. Sa na pum ka pum hi duh paoh hman dingmi a si lo. A ngeitu nih hmang seh, si lo maw? Cucu nihin ah kan hngalh khawhnak ding caah fakpi in vun chim tak ka duhmi cu a si. Kha. Cucaah u le nau hna, cu tluk in Bawipa Jesuh nih a kan dawtnak cu hiti hin a phuan. Zohhmanh, Hebru a ngan pakua a hme 15 in 18nak ah Pathian kawhmi hna nih Pathian kamhmi zungzal nunnak kha an hmuh khawh nakhnga biakamnak thar cu Jesuh Khrih nih khan a ser e a ti. Sihmanhsehlaw cu biakamnak cu thihnak a um hnu lawnglawng ah khan a si kho i cu thihnak nih aa tinhmi cu biakamnak hmasa tang i a rak ummi hna cu cu biakamnak tang i an rak um lio i an tuahmi palhnak chung khan an luat khawh nakhnga ding caah a si ee. Cucaah Jesuh Khrih nih hika hmun ah a rak i tinhmi nawlbia na ei ahcun na ei ni ah na thi lai timi biakamnak kha si ko maw cu biakamnak tang i rak ṭhu dingmi vialte hna kan luat khawh nakhnga ding caah khan Jesuh Khrih nih nihin ah nunnak a pekmi cu a si. Zei ruangah cu na ei ahcun na ei ni na thi lai timi nawlbia kha an bur cang caah khan thihnak tel loin luat khawh ngah ti lo. Zei ruang cun na thi lai timi Pathian biakamnak kha hrawh ngah lo caah a si. Cucaah cun nangmah keimah thi hnga ding a simi kha Pathian nih kanmah kan sian lo ca tu ah khan Jesuh Khrih tu kha a thihtermi a si cu. Zei ruangah Adam sin i biakamnak a tuah cangmi cu Jesuh Khrih sinah khan a tlintermi si. Cucaah cun pei Roma ngan panga a hme hlei thumnak kan relmi a tanglei ah khan Adam cu a rak ra laimi hmanthlak a si ti si ko lo maw? Cucu Jesuh Khrih a chim duhnak. Cucaah khan ku le ka nau hna, cu vialte biakamnak hmasa tang i kan rak ummi, cu biakamnak nih nenhmi, thihnak nih tlaihmi hna biasa, biakamnak hmasa tang i a rak ummi hna. Cu biakamnak tang i kan rak um lio i kan rak tuahmi palhnak chung khan kan luat khawhnak hnga ding caah Jesuh Khrih kha nunnak a pek a thihnak si ti kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi cu a si. Roma ngan panga a hme paruk in pahranak ah zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah cu caan theng te ahcun miṭhalo mi hna kan caah Khrih kha a thi. Miṭha mi hna caah cun thi ngam zong an um phung hnga. Sihmanhsehlaw a ṭhami hna ca i thih cu a harmi thil a si ee a ti. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si. Cu chan theng te ahcun miṭhalo mi hna kan caah khan Khrih kha a thi. Nina a sualmi kan si lio ah, a palhmi kan si lio ah, a ding eimi kan si lio ah, a zumhawmmi kan si lio ah, sualnak i aa cia cuahmahmi kan si, miṭhalo kan si cuahmah ko lio ah khan miṭha kha nangmah keimah caah a thi. Unau, cucaah Jesuh Khrih min in sawm kan duh. Na sualnak hi zeitluk in dah a ngan? Na palhnak hi zeitluk in dah ngan? Cucu Pathian nih a khermi si lo. Nangmah nih keimah nih kan kher tukmi, kan sualnak a ngan tuk kan timi, kan palhnak a ngan tuk e kan timi, kan khuaruah a har tukmi, nupi le hna na va sual palhnak na khuaruah a har tukmi hi Pathian a khuaruah har lo. Va le hna zong kan fale kan nupi le an sual an palhnak, Pathian an hngalh khawh lonak, thil ṭhalo an tuahmi, kan khuaruah a har tukmi, ka lung bak na rawk kan timi hi Pathian a khuaruah har lo. Zeicaah? Cu bantuk misual mi hna caah cun Khrih kha thimi si si ko lo maw? Cucaah cun sualnak nakin ngaihthiamnak a ngan deuh. Cucaah hmuthiam tuah hna usih. Khatlei in ka chim ahcun misual kan si hi mi vanṭha tak kan si. Cuti ka ti tikah sual tha ka pek a si lo. Asinain nihin Jesuh Khrih hi vawlei ah zeicahdah a rat ti si ahcun misual mi hna khamh ding le tlanh ding a si cu si lo maw? Cucaah na sualnak ka sualnak hi hmu selaw cu kan hmuhmi cu sual palhnak lam cungah a kan kalter chintu si loin Khrih Pathian lei a kan mertertu a si ahcun cucu hmual a ngei taktakmi a si ee ti kha nihin ah vun langhter ka duh ṭhanmi cu a si. Kha cucaah kha caan a kal thluahmah caah a tanglei ah hin hika hmun ah hin vun langhter ka duh i cute cu Cu Jesuh Khrih cu nihin ah zeitin in dah kan co lai timi te kha vun langhter ka duh. Jesuh Khrih cu zeitin dah kan co lai, zeitin dah kan ngeih khawh lai kha phungthluk bia ngan 23 a hme 23 nak ah biatak kha vaa cawk law zuar ti hlah. Biatak vaa cawk zuar ti hlah. Kan tlangtar ah ka chim kha Jesuh Khrih cu lam a si, biatak a si, nunnak a si kan ti cang kha lam a sinak kong tampi ka chim cang. Biatak a sinak. Biatak vaa cawk law zuar ti hlah timi cu zei? Thil cu kan i cawk i ngeih kan duh tikah hin zei in dah cawk si phaisan cawk a si si lo maw? Asinain Jesuh Khrih cu phaisan cawk khawh si lo. Cucaah zei in dah kan cawk lai? Zumhnak in cawk a si. Cucaah cun khatlei chim cun biatak kha vaa cawk law zuar ti hlah timi cu zei? Jesuh Khrih kha zum law hlaw ti hlah. Jesuh Khrih kha zum law phopian tak ti hlah. Cucu a kan cawnpiak duhmi cu a si. Cucu zumhnak in kan i cawk tikah kan ngeih khawhmi si cu. Jesuh Khrih cu zumhnak in kan cohlan lawnglawng ah kan ngeih khawhmi a si. Cucaah cun zumhnak in Jesuh Khrih kha ngei hna usih, i cawk hna usih timi te kha chim ka duh. Kha phaisa pek a hau lo hi e. Jesuh Khrih ngeihnak ding ca hin fangkhat liam a hau lo hi. Zei na kan ngaih lai? Zumhnak in si ko lo maw? Zumhnak in. Na zum kho ko lo maw? A itmi ihkhun cung a itmi a tho kho ti lo, na zum kho tuk si. Lan be um i lungdongmi pa nih zumh khawh si, mirum pa nih zumh khawh si, sifak pa nih zumh khawh si. Cucu aho vialte paoh nih kan co dih khawhnak ding lo Pathian nih kan tuahpiakmi si si lo maw? Cucaah cun ka zum kho lo ee, kei cu ka ngei lo ee, ka ti kho lo ee, ka ti thiam lo ti ding a si lo. Nihin ah hin ahohmanh nih kan ngeih khawhnak ding ah i cawknak lam ah kan onmi cu zumhnak in a si. Cucaah u le ka nau hna, Jesuh Khrih ngei hram tuah hna usih ti kha chim kan duhmi hna cu a si. Kha a tangah Efesa a ngan pahnih a hme panga pariat in pakuanak ah kan theih lengmang mi cacang ah kan chim lai. Nannih cu vel an ngaih hna caah khan an khamh hna. Khamhnak nan hmuhmi cu nan zumhnak thawngin a si. Kha vel an ngaih hna caah an khamh hna. Vel zaangfahnak si ko mei cu. Kan tlin lo lio ah, kan tlak lo lio ah, kan sual lio ah, kan palh lio ah vel a kan ngeih caah kan khamh. Cu a kan khamhnak cu hika hmun ah hin zoh hmanh zeitin a kan cawnpiak. Nannih cu vel an ngaihnak caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Jesuh Khrih khamhnak kan co, kan ngeih khawhmi cu amah lei nih a lim dih cangmi kha keimah caah a si ee tiah kan zumhnak thawngin khan a si. Cucu nihin ah Pathian nih a kan duhpiakmi cu a si. Cun zeitin ah kan ti ṭhan ti si ahcun khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Kanmah tuahpiakmi si lo, laksawng a si unau. Laksawng cu ah an kan pek cun i lak ko si. Hi te ka chim lai mu. A fah deuh cun vun ka ruat thiam mu. Laimi second hand hmanh aa lak duhmi dakaw Jesuh Khrih khamhnak kan i lak duh lo cu. Mak tata. Si ko lo maw? US kan phanh ka hong free nan kan pek second hand a la lo hmun ah kan um. Kan lak dih. Asina bel in Jesuh Khrih nih a kan pekmi second hand na si lo. Jesuh Khrih nih a kan pekmi thisen le nunnak a si cu. Kan nun tlawmpal te remnak ding ca si lo, kan sining dihlak thlennak ding ca cu si lo maw? Cucu i lak tuah hna usih. Cucu fak pin vun chim ka duh. Cu kan i lak nak hnga ding cu zei? Zumhnak in, zumhnak in, zumhnak in. Si ko lo maw? Cucu fak pin vun chim ka duh. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo. Zeicahtiah nanmah ṭuannak thawng nan hmuhmi a si lo ee, a ti. Kan fim ruangah, kan ṭuan ruangah, kan ṭhat ruangah, kan dinfel ruangah kan hmuhmi a si lo. Pathian zaangfahnak, Pathian vel. Cucu nihin ah nangmah keimah nih lungawṭawmnak um lo tiin keimah misual pa caah, keimah zuding pa caah, keimah mithurhnawm pa caah, keimah misual nu caah Jesuh Khrih vailam cungah thi cang si lo maw? Cu a thihnak thawngin cun misual nu misual pa keimah atu ka dirhmun te hi Pathian nih a ka ngaihthiammi fa ka cohlan zungzal nunnak co ding ka si timi awṭawm lo in zum ko ngat. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi si ko cu teh. Cucu khamhnak cu si. Cuti na zumh tikah cu na zumh cang hnu ah khan zeidah si ti si ahcun na cohlan tunai kan nu le hna ka chim cang bantukin Jesuh Khrih nih a kan helhnak a kan duhnak vialte kha tlangval a sinak in na sinah a phuan. Nu kan si zong a pa kan si zong kan dihlak tein Jesuh mo kan si lai cu Jesuh nupi si lo maw? Cucaah Jesuh Khrih nih a kan helh. Cu a kan helhnak vial cu a phuan cang caah nangmah nih na ngaih cang i rak cohlang tuah. Rak cohlang law zeitindah a phi na pek lai? Rak zum tuah. A phi rak pe tuah. Cu hnu ah cun i um timi cu a si lai hi. Cu hnu ah cun i um i marriage cu a si lai. Cu hnu ah ring i hrolh cu a si lai. Cu hnu ah cun family cu a si lai. Cu hnu ah cun tefa ngeih cu a si lai. Ku le ka nau hna zeicahdah nihin ni tiang hi thlarau fa kan hrin lo? Pathian khamhnak kan co, Pathian dawtnak kan thei tinak a sau cang natin ziah nangmah hmang in nihin ah Pathian sunparnak lang zeicaah dah thlarau fa a um lo? Living together na si caah si. Na marriage lo taktak caah si. Cucaah cun Bawipa nih aa marriage mi siter a kan duh si ko lo maw? Cucaah na kaa lawng na hrawmh i na pum na hrawmh lo ahcun fa na ngei kho lai lo. Kan nu le hna nan kaa lawng rak kan hrawmh lo kan pa kan duh ko e kan dawt ko e ka va na si ko rak kan ti lo nan pum rak kan hrawmh lo zeitin kan fa nan hrin lai. Nihin ah Laimi tampi Jesuh Khrih hi na kaa lawng na vat hi Bawipa kan dawt Bawipa kan duh ei Jesuh Khrih ka ca thi tho ṭhan thihnak na ka tlan na nun na hrawmh duh lo hi. A nawl pakhat zong na ngaih duh lo hi. Cu ruang pei thlarau fa na hrin lo hi si lo maw? Ka lawng vat ding a si lo. Cucaah cun ka lawng in a kan vami kan nupi le cu nan vale nih kan in duh hna lai lo bantukin Jesuh Khrih kan va zong nih hin ka lawng in a vami cu a kan duh ve lo. Fa hrin khawh si lo. Cucaah family timi a fek lo. Si lo maw? Cucu fakpi in hngal tuah hna usih law timi te kha vun chim ta ka duhmi cu a si. Kan hnulei ah ka chim cang tampi ka nolh ti lai lo. Nan theih cang ko lai ca. Hrin timi hi kan pemh a hau. Cucaah cun hrin kan sinak kan nule nih nan kan hrinnak ding caah hin a chuak hnga dingmi fa nih hin zeihmanh kan tuah herhmi um lo. Tha kan chuah herh lo. Kan nule nih hin sinamei cu a ka nu a ba tuk e, ka nu a fak tuk lai e, ka nu nih a ka hrin i fa ka si ve nak ding, ka ke te zuk ve ning, ka tha chuah ve ning, cawl ve ning tiah kan in bawmh khawh mi pakhat men um lo. Zeidah si nan kan sen ning te i chuah kha fa ca i zaam bik si ko cu si lo maw? Cu ve bantukin Jesuh Khrih nih vailam cungah a kan hrin ṭhannak i nina Pathian fa Jesuh Khrih fa kan si khawhnak ding ah hin nangmah keimah lei kan bawmh khawhmi thil pakhat hmanh a um lo. A herh lo. Na bawm kho lai ka bawm kho lai lo. Amah nih kan ca i a tuar in dih cangnak, amah nih nganfahnak vialte a tuar cangnak, amah nih kan ca i thi thaw ṭhan cangnak, ka ca si tiah zumh kha Pathian fa tling kan si khawhnak ding lam cu a si. Nu le hna nau nganfah cu nan tuar cikcek te. Tuzan lei zong kha kan leng i kan farnu te pakhat cu a thlano caah rawl zong a ei kho lo, a taksa zong a der ngai te. Cu nih cun nun tampi ke zong a ka cawnpiak ve. Keimah ka nupi lila kha atu hi fate Bawipa na kan zaangfah i cuticun thla nga a si lio si amah zong thla li chung kha ka thaw lo zan it kho lo ka thaw lo in khan a thlano tikah khan a har ngaingai. Cu zong nih nun tampi a ka cawnpiak. Zeiruangah fa pakhat minung a si dingmi hrinnak hnga ding ca nu le nih nan pe satmi hi a tlawm lo dakaw. Tlawm lo. Cu ve bantukin Jesuh Khrih nih thlarau ah fa kan hrin ṭhan ruak ding ca i a pe satmi hi a tlawm ve lo. Zohmen, a thlano bantuk a nganfah bantuk kha zeidah si ve? A nun lio i li an puhmi vialte, an dohmi vialte kha si lo maw? Sersetnak a tuarmi vialte kha, serem lo in ummi vialte kha, atu le lakte an sinin aa zu kha si lo maw? Kha vialte kha thlano a tuar bantuk kha si cu. Nau nganfah tuar cu zei? Nu le nih nau nganfah nan tuar, nan paw fak, nan ruhkhua vialte fah cu zei? Lungtuang i an ṭhuat kha, an chei kha, a taksa tleh dih kha, vailamtah an putter i luruh tlang i a kai kha, a ruhkhua fak dih kha te, a tem tuar tuk kha te, a celh lo kha te, kha kha hrin lai i nau nganfah cu a si. Salomo vailam cungah kai, a hnak ah fei nan chun, kut le ke in khen, hling lu an chin. Cu hnu ah khan pei nangmah keimah ca a tuar dih hnu ah aa lim cang a ti, a thih kha Salomo. Cu hnu ah khan pei zeizong vialte a ke tang a chiah a si kha. Cu hnu ah pei nangmah keimah cu khamhnak kan serpiak i Pa Pathian nih ngaihthiamnak cu kan co cu Salomo. Cuti cun pei kan nu le nih nganfah vialte nan tuar dih hnu, sen nan pek, nan thi thah dih cang hnu ah nau a chuah kha. Thi a chuak, ti a chuak pei nau a chuah kha. Jesuh Khrih hnakin thi a chuak, ti a chuak i pei nihin ah a thi kha si lo maw? Cun pei hrin ṭhannak timi kan co kha. Unau, nihin ah kan tuar in cu hrin cu kan peh ma. Cu hrin fa kan sinak ding ahcun nu le kan in bawmh khawh mi zeihmanh a um lo. Sina belte in cukcuk nan kan pekmi te dawp kha kan ca zami a si ko. Cun a ka hringtu ka nu na si ti zumh kha kan ca zami si ko. Si ko lo maw? Cucu fa ca za. Nina Pathian nih a kan tuar in piaknak ah nangmah keimah bawmh khawhmi um lo, fimnak um lo, thiamnak um lo, rumnak um lo, a zeihmanh in kan bawmh khawhmi um lo. Nihin ah Pathian laksawng a si a ti. Cu kong in nan i porhlawt khawhmi zeihmanh um lo a ti. Cu ve bantukin nihin ah hin Noah hmang in pakhat te tahchunhnak ka lak lai. Noah lawng cu Jesuh Khrih hmelchunhnak a si. Nihin ah Pathian nawlngaihnak in Bawipa nih Noah le chungkhar vialte lawng chungah lut u a ti i Noah le a chungkhar nih awṭawmnak le thinphannak um lo tein cu lawng cu i bochan a chung i an lu kha an ca himnak a zami a si. Zohhmanh, Bawipa nih Noah lawng a salter lio ah khan a biapi taktakmi thil a simi a salter lomi cu a monghnak si cu. A cung cih ma zat na sal lai, a tungtlang na bunh lai, lehmah ma zat cu si lai, cutin a hlat lai khat ka tei ah na ben a chim dih i cu vialte a chim dih nain a monghnak cu a salter lo. Ruah awk tampi um ko le ka nau hna, tampi ka nolh ti lai lo. Zeicah a monghnak salter selaw Noah nih cu chung khan a duh paoh in a mongh lai cu. Pathian nih mawng ti lo, amah nih duh paoh in a mongh lai, Pathian pale ning a kal ti lai lo. Cu ve bantuk in cun nihin ah hin Jesuh Khrih nih a kan khamhnak kan co khawhnak ding caan nangmah keimah tuahsernak pakhat men aa telmi um lo. Noah nih silamei cu a monghnak kha rak ngei rak sauter so a cawlcang lai i khamh a sinak khan Noah nih pei ka mongh ve ruangah cuka lei ka mel ruang cuka lei a si ruang cu tin a phanh ni si ko cu ti lai cu chim awk in lei lai cu. Nihin ah hin awṭawmnak um lo tein na sualnak, na palhnak, ka sualnak, ka palhnak, kan ṭhat lonak vialte hi la in Khrih chungah hin khing dih ko sih. Amah nih kalpi ko seh. Amah nih thipi ko seh. Amah nih lim dih ko seh si lo maw? Amah nih zeizong vialte a hngalh dih ko. Cucaah cun nangmah keimah rian cu zeidah si ti si ahcun lung awṭawmnak tel lo tein Khrih chungah hin i sanh ko selaw timi te kha nihin ah vun chim ka duh i cu a kan tuar in piakmi vialte zong cu nihin ah awṭawmnak um lo tein zum ko selaw ti kha chim ka duh. Titus a ngan pathum a hme pali in panganak ah sihmanhsehlaw kan khamhtu Pathian dawtnak le zaangfahnak cu vawlei cungah a hung langh tikah hin thil ṭha kan tuahmi ruangah si hin loin amah nih a kan zaangfah ca lawnglawng ah khan a kan khamh i a ti. Cu a kan khamhnak cu hrinṭhannak ti thawng le Thiang Thlarau nih mi a tharternak khawhnak thawng in a si ee a ti kha. Cucaah cun zohhmanh, sihmanhsehlaw a kan khamhtu Pathian nih a kan dawtnak le a kan zaangfahnak cu vawlei cung i a hung langh tikah thil ṭha kan tuahmi ruangah si hin loin a ti. Amah nih a kan zaangfah ca lawnglawng ah a kan khamh a ti. Thil ṭha kan tuahmi ruang a si lo. Cucaah cun maw ka u le ka nau hna, ka sual tuk, kei cu khamh awk kaa tlak lo, ka tling lo hi, ka ding fel deuh lai, cu zu te cu kaa phiat ta lai, cu kuak te cu kaa phiat ta lai, cu bantuk te cu ka nung ta lai ti hlah. Cu na tlinnak ruang khamhmi a si lo. Kan sual pah bu, kan palh bu, kan din ei pah bu, kan ṭhat lo lio pin a kan khamhmi kan si. A kan duhmi kan si. Si ko lo maw? Cucu zumhnak in na cohlan cang hnu i aw Bawipa nih mah ka khamh hi tluk misual pa hi ma luatnak a ka pek ti kha na nunnak zumhnak in na cohlan hnu ah khan faw cu na nun tete cu pakhat nu pakhat Bawipa nih an hmuhter le na kaltak thluahmah lai cu. Kan i cu si lo cu remh ta kan timh cu silamai cu aw kanmah le i zuam ta kan timh cu na zuam chung paohpaoh cu Pathian lei kha naa rinh lo ahcun na tei kho lai lo. Cucaah zumh kha kan caah za. Nihin kan dirhmun te kha kan caah za ee timi te kha vun chim ta ka duhmi cu a si. Kha pariat ka luan ti tlawmpal te ka pe lai maw ka pe lai maw thaizing lei topic dang kal ka duh caah khan cucaah cun nihin ah kha zeidah chim ka duh ti si ahcun hi hmun te hi Pathian bia tete kan khan lai i cucun a donghnak kha tlawmte a sau deuh sual si le vun ruat thiam te u law kha Na sualnak hi thup hlah. A dihlak tein phuang dih. Bawipa nih ngaihthiam dih a kan duh caah a si. Cucaah cun tuzaan cu kan sualnak kan phuan tuah lai maw? Kan sualnak kan phuan lai Bawipa hmaika ah. Cu zei ruangah ahohmanh nih sualnak kan ngeih dih caah a si. Palhnak kan ngeih dih caah a si. Cucaah cun nihin ah Bawipa nih cu cu te cu a kan halmi a si. Unau, na duh lomi thil hi i chiah hlah. Na duh lomi thil hi i chia hlah. Cucaah cun na duh lomi, ka duh lomi thil hi Bawipa theng tein a kan halmi sa amah pe ko hna usih. Si lo maw? Khakha fak piin hika hmun tiah hin vun chim ka duh. Phungthluk bia a ngan pakul a hme pakuanak ah phungthluk bia pakul hme pakuanak ah aho tal nih ka lung cu ka thianter i ka sualnak in ka thiang cang tiah an ti kho lai maw? A ti. Aho tal nih ka lung cu ka thianter i ka sualnak ka thiang cang an ti kho lai maw? Khakha mah te i i zuamnak, mah te i ṭhatnak kha aho tal nih an ngei kho lai maw ti kha chim duhmi si. Pathian hmaika i mitling lo, misual, mipalh, mithiang lo kan sinak kha langhter duhnak. Cucaah hika hmun in hika hmun ah Pathian bia nih hitin a kan cawnpiak. Phungthluk bia 28 13 in 14 nak ah a palhnak kha a thupmi cu khuaawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun zaangfahnak a hmuh lai a ti. A palhnak kha a thupmi cu khuaawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun zaangfahnak a hmuh lai ee a ti caah nihin ah nangmah keimah hi palhnak a ngei ciomi kan si. Kan biachim in kan palh, kan khuaruahnak in kan palh, kan tuahsernak in kan palh caah palhnak kan tuahmi kha aa dang cio lai nain aa khatmi cu palhnak a ngei ciomi kan si. Cucaah thup hlah usih. Bawipa hmaika phuang ko usih. Zei ruangah kan thuh len zongah Bawipa hmaika cun a lang dih ko ee timi te kha chim ka duhmi cu a si. Minung hlen khawh an si. Na nupi na hlen khawh, na va na hlen khawh, na hawikom, na nu le na pa na hlen khawh hna na tein Pathian na hlen kho lo. Cun nangmah le nangmah naa hlen kho fawn lo si lo maw? Cucaah kanmah le kanmah kan i hlen khawh lo ahcun kanmah a kan sertu Pathian cu hlen khawh a si lo si ko lo maw? Cucaah hitihin ka chim lai mu. Lih hi tampi chim khawh si nain saupi thuh khawh si lo. Lih hi tampi chim khawh si nain saupi thuh khawh si lo. Cucaah cun biatak chim tu hi ṭha deuh si ko lo mei cu. Cu zong cu nihin ah kan hngalh khawhnak ding caah vun chim ṭhan ka duh i Bawipa a ṭih zungzalmi cu mi thluachuak an si, sihmanhsehlaw a lung aa hahtermi cu vanchiatnak chungah an tla lai ee. Bawipa a ṭihmi kha mi thluachuak, a palhnak a phuangmi kha mi thluachuak, asinain a lung aa hahter, ka palh lo ti bantukin a ummi kei ka sualnak kha Bawipa nih a thei lai lo, a hmu lai lo tiah a thup lengmangmi tu hi nihin ah fakpi in dantatnak an hmu lai ee ti kha hika hmun te ah hin vanchiatnak chung an tla lai ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak duhmi cu a si. Nihin ah sualpalhnak kan tuahmi hi ngaihchihnak le ngaihthiamnak kan hal tikah khin fawh ngaihthiamnak timi cu kan hmuh cu. Tahchunhnak in ka lak si ahcun pastor pa cungah hin sualnak tuah ning selaw palhnak tuah ning selaw kaa ngaihchih i ngaihthiam ka hal a hau cu si lo maw? Kaa ngaihchih i ngaihthiam ka hal hnu lawnglawng ah amah sinin ngaihthiamnak timi kha ka hmuh khawh lai, kan karlak ah remnak um lai cu. Cu ve bantukin Pathian cungah na tuahmi ṭhatlonak, na sualnak, na palhnak, na tlinlonak, Bawipa nawl na ngaih lonak vialte hi ku le ka nau hna, nihin ah Bawipa sinah ngaihchihnak he ngaihthiam hal a haumi a si. Cu ngaihthiam kan hal tikah Bawipa sin lei in cun si lo maw, ngaihchihnak kan kil tikah ngaihthiamnak kan hmuh lai, remnak kan hmuh lai cu si lo maw? Cucu kan hngalhthiamnak hnga ding caah fakpi in vun chimtak ṭhan ka duhmi cu a si. Cucaah rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinnak kan pek hna lai. Mathai 11 28 in 30 ah a kan cawnpiak. Kha zo tuah, retheimi thilrit mi a ti cu. Unau, sual ah na re a thei maw? Zei khoika hmun dah na thilrih? Thilrit timi hi kan tei khawh lomi cio khi a si. Zu nih an tei maw a rit maw? Kuak nih an tei maw a rit maw? Nu nih an tei maw a rit maw? Pa nih an tei maw a rit maw? Kem nih an tei maw a rit maw? Buisewa nih an tei maw? Thil ṭhalo nih an tei maw a rit maw? Na thil a rit maw? Bawipa Jesuh nih a kan hal zeitin na ti? Ka sin ah ra u. Si lo maw? Ka sin ah ra u. Dinhnak kan pek hna lai. Ahodah sual palhnak hi ka sin ah ratpi kan chan ka tiah a kan ti ngam mi hodah an um vawlei ah hin? Aho hmenh an um lo. Pastor pa hi pe hlah u, amah hmenh nih sualnak tam tuk a ngei ve. A phur kho lai lo, kei zong ka pe hlah u, ka phur kho lai lo, a company ka si ve. Tam tuk ka ngei ve sual palhnak hi, ṭhat lonak hi. Cucaah cun hodah si a kan chang khotu ding, a kan ngaithiam khotu ding, a kan phorhpiak khotu ding a si mi pa nih hin dakaw ka sin ah rak pu ti cu si lo maw? Retheimi, thilritmi. Zeidah na retheihnak um? Na dam lonak um maw? Na harsatnak um maw? Hihi rethei thilrit ti ah hin Bawipa nih a chim min a chim lo hi. A kau pinah kan on piak hi si lo maw? Fa ngei duhmi kan um maw? Dam a duhmi kan um maw? Luat a duhmi kan um maw? Cu vialte ni na kan kal khawh lonak a kan tlai pengtu simi kan retheihnak kan thilritnak cu si cucu ka sin ah rak pu a ti. Dinhnak kan pek hna lai. A mak kho taktak. Cucaah cun ka chim kha, na duh lomi thil i chiah ti hlah ka ti kha, i chia hlah, i chia hlah. Ka nu le hna zong na zawtnak na tonmi tete hi a mawi in mawi hlah. Ngamter hlah, camter hlah. Bawipa Jesuh min in dawi si ko lo maw? Kal ka chuah tak ti. Nawl na ngeih ahcun a chuak lai. Atu cu si lo cu. Bia ka khat nan chim tuk nan dam lo nak hi nan sian lo cu. A tlaih in tlaih peng cu si ko lo maw cu. A chuak lai sian lo bang khin si lo mei cu. Ma cu ka si ka te cu si ka te cu si Bawipa min in ka dam Bawipa min ka luat lai timi hi kan chim khawh lo cu si lo maw? Kha kha ngamter si cu mah nih cohlan si cu chiah si cu cu bantukin conghram kan chiah tik cun a kan kaltak duh lo cu. Cucaah na retheihnak kha Bawipa sin ah pe tuah, na harsatnak kha Bawipa sin pe tuah. Tuzan zong Bawipa sin ah kan pek ṭin hna lai si lo maw? Bawipa nih rak pu law kan luatter hna lai ti ko cu teh. Dinnak kan pek hna lai ti ko cu te. Cucaah rethei le thilmi vialte ka sin na rau dinnak kan pek hna lai. Ka seinam i bai u. Kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl i cawn u kha. Hitin a ti, a kan thilrit vialte ṭhum lawng kha a kan fialmi si lo. Zeitin ti nan sual palhnak nan thilrit kha ṭhum u law a ti. Keimah ka seinam kha i bai u ti cu. Kanmah ta kan chiah lai, amah ta kan i lak lai cu si lo maw? Zeidah si? Kan palhnak, kan ṭhat lonak vialte kha kan chiah lai. A dinfelnak, a thianhlimnak, a nunnemnak vialte kha kanmah nih kan i lak lai cu si lo maw? Cucu si. Kan i thleng lai ti khi si. A ṭha lomi ka pe u, a ṭhami i lak u ti khi si. Ziah, vawlei ah hin na duh lai lo maw? Nihin ah hin zohhmanh ku le ka nau hna. Minung nih hin hitin rak kan ti tuah hna selaw motor na ngeih ciomi mileage a tam nawn cangmi motor a chia deuhmi pawl khi kha na motor kha rak pu la zero rai lak ti lo hodah kal duh lomi kan um lai. Kan le colh lai cu si lo maw? Na motor chiami rak pu, na telephone a hlunmi rak pu, a thar bak kan in pek lai. In kan ti hna seh kan ran lai ning camak lai. Zan tim zong kan tho ko lai si lo maw? Cucu vawlei thil a kan pek ngai cu. Unau, Cucite vawlei ah kan halmi an um maw? Um fawn hlah. Salom cu aho men an um lo. Asinain Bawipa nih a kan hal hi na retheihnak rak pu tuah, na thilrihnak rak pu tuah a ti cu kha. Keimah sin na chia, cun keimah ta a simi a thar hi lak a ti ko cu teh Salomo. Kha. Cucu nihin ah hin zumhnak in kal tuah hna usih. Zumhnak in a man rak ka pe u ti ṭung lo. Salomai kha. Cun zeitin na ti cun ka seinam i bai u, kei cu nunnem le mi toidor ka si ca ka nawl i cawn u kha. Cawn te kha kan fialmi si ko cu Salomo. Nun a nemnak toi a dornak. Chim duhmi cawn timi cu ni na na thiam lai lo na tein cu nunnem toidor te cu aw Khrih nih a duhmi si timi kha na hngalh lai i Khrih nun te kha na nunnak hmunhma na pek. Cucu pei Bawipa nawl ngaih Salomo. Cuticun pei ni na thiang thlau nih cun hruai dingmi cu a si cu. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang ee a ti. A ritmi chiah i a zaangmi le a ṭhami i bei cu ku le ka nau hna kan duh awk a si ko rua te ka ruah. Hi leng in hin vawlei cungah hin aho hi dah a kan ko au kho tu um ti hlei hnga si lo maw? Hi Jesuh Khrih Pathian dah ti lo hi. Cucaah cun pei nihin ah vawlei cung vialte lakah mi van ṭha bik minung kan sinak cu thihnak in a kan khamh khotu Pathian kan ngeihmi le kan sualnak vialte ngaithiam khotu Pathian a zummi kan simi le kan zawtnak vialte damter khotu Pathian a ngeimi kan sinak hi cu si lo maw? Cucu mi van ṭha bik kan si cu. Cucu hngal hram tuah hna usih ti kha nihin a fak piin vun chim tak ka duhmi cu a si. Johan cakuat pakhatnak a ngan pariat oh sorry, Johan cakuat pakhat a ngan pakhat a hme pariat in pahranak ah kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si. Kan chungah biatak a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak kha kan phuan ahcun a dingmi le zumh awk a tlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak vialte kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thianhpiak dih lai. Kannih nih sualnak kan ngei lo cu Pathian kha lihchim kan si. Asinain kan sualnak kha kan phuan i amah kha kan chimh dih ahcun a ti. Amah nih cun kan sualnak vialte cu a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte cu a kan thianhpiak dih lai ti ko cu teh si lo maw? Cucaah na sualnak, ka palhnak, na palhnak vialte hi nihin ah Bawipa sinah phuang usih ti kha ka chim duhmi cu si. Kan chim kan phuan tikah a kan ngaihthiam lai i a kan thianter ahcun zei he a tang lai i unau hna, zeidah a tang lai nihin kan nunnak ah? Cucu pei nihin ah Bawipa nih a kan sawm duhnak cu a si cu ti kha nihin ah fakpin vun chim ta ka duhmi cu a si. Salm pakua pahranak ah Maw Bawipa, nangmah an hngalmi hna cu, oh sorry, Maw Bawipa, nangmah an hngalmi hna cu an in bochan lai. Nangmah sinah a rami hna cu ahohmanh na dawn bal hna lai lo. Bawipa, nangmah an hngalmi hna cu nihin an in bochan. Bawipa a hngalmi hna nih khan Bawipa kha i bochan a si. Zei ruangah? Bawipa cu a tlingmi Pathian, a fekmi Pathian, zeizong vialte a ngeitu Pathian si kha kan hngalh tikah amah kha kan i bochan thiam si lo maw? Cun nangmah sin i a rak rami cu ahohmanh na dawn bal hna lai lo a ti. Pathian sin i a kalmi Pathian a donmi hohmanh an um lo. Damlonak in an fuh, damnak a pek hna. Sualpalhnak he an fuh, luatnak a pek hna. Ngaihthiamnak a tuahpiak hna i hlawhtling tein a kilter pengmi hna an si caah Bawipa a fuktu si hna usih. Cucu kan sual pah bu he siseh mu, kan zukhmawm he siseh mu, kan damlonak he siseh mu, Bawipa kan fuh tikah khan kan tlinlonak bupi he siseh, amah sin in a rami daihnak le tlinnak le luatnak he a kil dingmi kan si. Cucu vawlei cungah mi vanṭha bik kan sinak a si. Cucaah cun tuzan ah kan sualnak Bawipa sin ah phuang usih. Bawipa sin ah pe dih usih. Amah sin a rami daihnak hei lak usih. Si lo maw? Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi si ti kha hika hmun te vun chim ka duh. Luka panga pakul le pakuan 32 nak ah Luka panga mu 29 32 ka rel lai. Jesuh nih a thawh hna i a dammi nih sibawi an herh lo, a zawmi lawnglawng nih an herh. Sualnak ka ngei lo ti aa ruatmi hna kha i ngaichih u tiin kawh awkah ka ra lo, misual mi hna tu kha i ngaichih u tiin kawh awkah ka ra ee, a ti. A dammi nih sibawi kan herh lo cu. Nihin kan dam ko ruang sibawi sin kan kal lo hi. Dam hlah so kan kal lai cu. Cu ve bantuk in cun nihin ah sualnak ka ngei lo timi hna nih Jesuh an herh lo. Sualnak a ngeimi lawng nih kan herh. Cucaah cun kan palh ruang, kan sual ruang, kan tlamtlin lo ruang, nihin ah luat le dam kan duh ruangah nihin ah Bawipa sin kan rat si ko lo maw? Hihi si cu. Cucaah cun cu bantuk a ti. Sualnak ka ngei lo ti aa ruatmi hna kha khamh awkah ka ra lo e. Misual mi hna tu kha khamh awk le tlanh awkah ka ra ti cu kha. Cucaah cun ka chim cu misual kan si hi, mi vanṭha kan si hi. Nangmah keimah caah Jesuh Khrih vawlei ah ra hi si lo maw? Cucaah na sualnak hi aze ka poi tuk e, ka sual palhnak pi he keimah pa hi tiah na ṭang khai cung i beng in sual palhnak a tlu dil chin lengmang hlah. Na sualnak tu khan Bawipa kha pe. Cucu Bawipa nih duh. Aw misual ka si hi mi van ṭha bak. Nun ka rai pal hi mi van ṭha bak. Zei ruangah cu nih Khrih a ka hngalhter si lo maw? Keimah caah Jesuh a ra. Cucu hngalh ahcun vawlei cungah mi van ṭha bik kan si nak si. Keimah nan unau pa hoi na hi Khrih dawtnak le ngaihthiamnak le misual ca a ratnak um hlah seh law vawlei ah a thuman dih cang dingmi ka si. Bawipa Jesuh dawt zaangfahnak vel a ngan tuk ruangah unau hawikom hmenh nih chawnh duh lomi hrialmi pawngkam hmenh nih khan zoh duh ti lomi pa kha a ka cohlan i a ka tunmer i nan hin nam hmaika a ka dirter khotu pa hi cu Pathian cu fawh a si cu. Cu Pathian cu na Pathian pei si ve hi si lo maw? Aan thleng khotu, aan hmang khotu, aan ngaihthiam khotu Pathian pei si hi. Nangmah keimah nih a kan tuar in dihnak kha, a kan tuar in piak cang dihnak kha zumhnak in cohlan i nihin ah Bawipa duh lo ning kan nun kan tuahmi vialte kha ngaihchihnak he amah sin kir pei si ko cu si lo maw? Cucu si. Cucu si. Dawtnak ah aa khatmi Pathian a si. Thleidan a ngeimi Pathian a si lo. Cucu nihin kan nunnak ah vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. A tangah Johan pathum kha pathum hlei ruk hlei sarih tunai kan relmi cacang ah khan cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah vawlei a timi hi nihin thlaici kan tuhmi, nihin i khatlei cu kan thlawh kan lamhmi le nihin ah motor kan monghnak hi vawlei khi a chim duhmi a si lo. nangmah keimah cu vawlei i lak i sermi minung kha chim duhmi si lo maw? Hihi nangmah keimah vawlei hi Pathian nih a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Nangmah keimah cu tlak in sermi kan si cu, vawlei kan si cu. Cucaah nan pum cu leidip si caah leidip ah kir ṭhan lai ti. A kan petu thaw belte hi Pathian sinah kir lai. Cucu thlarau si. Sakolmei cu kha cu caah cun nihin ah hin Pathian nih nangmah keimah hi a kan dawt tuk caah khat lei ka chim ahcun na min cio te chim in Pathian nih keimah hi a ka dawt tuk caah tunai ah kan pastor pa nih kan aupi bantukin Bawipa nih salomei cu zeitin a si kha kan Khrihfabu a dawt keimah ka dawt si ko lamei cu cucu si Pathian nih keimah hi a ka dawt tuk caah Jesuh Khrih kha a ka pek. Cucaah amah kha ka zumh i ka cohlan caah ka thi lai lo, zungzal ka nunnak ka ngei lai ti ko ngat. Cu pei si ko cu so maw? Cucu pei si cu. Bawipa nih a kan pekmi hi nangmah keimah ca pei a si cu. Cucu zungzal nunnak kan hmuh khawhnak ding ca. Zeicah tiah cun Pathian nih a fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a rung thlah ṭung lo, vawlei khamtu si awkah pei a rung thlah cu. Nangmah keimah biaceih ding a rak thlah lo, khamh dingah, khamh dingah. Na sual hi, na palh hi, na thi lai hi, cutin na si hi ti dingah a rami a si lo. Ka fa, rak ka zum tuah. Ngaihthiamnak na hmu lai, zungzal nunnak na co lai si lo maw? Cu bantuk in pei nangmah keimah khamh dingah hin Jesuh Khrih cu rak thlah cu. Asinain biaceih cu a ra ṭhan te hrimhrim lai caah cu biaceihnak hi a rat hlan ah le vawlei a dih hlan ah le cu donghnak a phanh hlan i biaceihnak kan phanh hlan Khrih hi zum tuah hna usih. Khrih sinah kir tuah hna usih. Zaangfahnak caan ah hin, vel caan ah hin, nihin ah hin Bawipa sinah kir tuah hna usih law timi te kha fak pin vun chim ka duh. Matthai 1:21 nak fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Jesuh Khrih vawlei ah zeicahdah a rat? Chim awk tampi lakah misual nangmah keimah khamh awkah si ko lo maw? Vawlei ah Jesuh Khrih a rat cu misual mi hna nangmah keimah khamh awkah a si. Mi tlamtling lomi hna nangmah keimah khamh awkah a si, tlanh awkah a si. Cucaah cun zeitluk mi vanṭha dah kan si ti kha nihin kan hngalh khawh nakhnga ding caah vun chim ka duh. Matthai pakul 28. Cuticun pei mi fapa hi a si cu ruan rianṭuan piak dingah ka rat ṭung lo, mi tampi rianṭuan piak awk le annih tlanhnak ca i ka nunnak pek awk a pei ka rat cu. Jesuh Khrih vawlei i rat cu amah kha ṭhut i nangmah keimah nih rianṭuan piak dingah khan a si lo. Amah tu nih khan nangmah keimah kha rian ṭuan piak i kan ca i tlanhnak serpiak nunnak pek awk khan ka ra a ti bakmi a si. Cucu a mak taktak ku le ka nau hna. Khat lei chim ahcun bawi a simi tu kha sal rian a ṭuan. Nangmah keimah tu kha bawi rian a kan ṭuanter. Dawtnak a khah ruangah, zaangfahnak in a khah ruangah si ko lo maw? Kan sining tu khi lingtalit in a thlen. Cutluk in dawtnak in a khatmi Pathian a si kha fakpi in hngal tuah hna usih law ti kha chim ka duh. Lamkaltu 4:12 amah thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawlei cung vawlei sorry zeicahtiah vawlei cung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding min dang zeihmanh a um lo. Amah thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawleicung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding min dang, Pathian dang ahohmanh an um lo. Jesuh Khrih pakhat lawng a si. Si lo maw? Cucaah Jesuh Khrih lam a simi, biatak a simi, nunnak a simi pa hna pa cu zum tuah hna usih law ti kha chim ka duh. Timote cakuat pakhat a ngan pakhat a hme hlei nga nak ah a tam lai caah ka lonh thluahmah lai mu. Timote cakuat pakhat a ngan pakhat a hme hlei nga. Khrih Jesuh cu misual mi hna khamh awkah vawlei ah a rung ṭum timi hi a hmaanmi le cohlan awk a tlakmi zumhnak bia a si. Keimah cu an lakah misual bik ka si ee. Mithiang Paul nih fiang tuk in hika hmun ah kan cawnpiak. Jesuh Khrih hi misual mi hna khamh awkah vawlei cungah a rung ṭum ti hi a ti. A hmaanmi le cohlan awk a tlakmi zumhnak bia a si ee. Bawipa Jesuh Khrih hi misual mi hna khamh awkah, tlanh awkah vawlei ah a rung ṭum ti hi a hmaanmi, lih aa tel lomi, cohlan awk a tlakmi bia a si ee a ti. Cucu aho nih dah a phuan? A dohtu, a hremtu a simi mithiang Paul nih a phuanmi a si. Si ko lo maw? Khrih he an i ton hnuah cucaah biatak a si ti kha fakpi in a kan cawnpiakmi cu a si. Kha cucaah cun ku le ka nau hna hi bia hi ka chim lai, ka donghter lai. Bawipa Jesuh Khrih nih hman ṭhan khawhnak ding ah hin Jesuh Khrih nih a kan auh cio. Cucu hitin tahchunhnak ka lak lai. Zohhmanh, Peter kha Bawipa Jesuh Khrih zultu a si lio ah khan Jesuh Khrih nih voikhat cu a thihnak kong a chimh hna. Cu tikah Peter nih hitin a ti, Bawipa, cu bantuk cu na cungah tlung hlah seh. Cun a hawi dang zong nih in lektak dih hmanh ah kei cu kan lektak lai lo, na thihnak ah sorry, na thihnak ah ka thi ve lai ee a ti. Asina belte in Jesuh Khrih nih a ti, Peter a si lo. Ar a khuan hlan ah Amah cu ka hngal lo tiah voi thum tiang na ka hlawt lai ee a ti. Cuticun Peter nih cun a cohlang duh lo a si na beltin Jesuh Khrih nih a chim ning te cun cu thil cu a rung cang taktak. Cucaah cun Jesuh Khrih cu an tlaih. An tlaih tikah vailam cungah thah dingah an kalpi, lungtuang ah hrem dingah an kalpi lioah Peter nih a hnu lei tein a va zulh. Cu lio ah cun zohhmanh ralkap hmanh nih an hal lo. Sin um te nih an hal. Amah zultu khan a si ve ko, amah sin kan i hmu. Ai, a si lo, a ti. Aa pheh. Cu si lo, khatlei mei tonak va kal ṭhan. Ah, amah zultu na si ve ko, naw cawi nih an phuan ti, a si lo, a ti ṭhan. Na sinah ka thi ve lai, a timi pa nih khan. Cun zeitin na ti ṭhan ti si ahcun, a na khaw pet lakin a va tukmi pa rualchan nih khan, e kan hmuh ve, pheh awk ṭha bak ti loin ṭih ṭih cia cia in a chim tikah zeitin na ti ṭhan, ka hngal bal lo. Hi pa hi ka hngalh sin Pathian nih ka cungah dan ka tat seh a ti bak. Cu bak in cun ar a khuang si ko lo maw? Kha tawifiannak in ar a khuang i cu ar khuannak nih cun Jesuh Khrih nih a chimmi bia kha a hngalhter. Asinain Jesuh Khrih cu a thi, cutin a thi thlan an vui tikah zeitin a si ti cun hitin a ti Peter nih kei cu a ti ngatlaih ah ka kal ṭhan lai, ka rian ṭhing ka kiar ṭhan lai ti. Ticun Jeim le Johan zong nih a si kannih zong kan in zulh ve lai ti an kal. Cuticun Jesuh Khrih thawh ṭhan hnu ah khan Galilee ah a va ton hna. Si ko lo maw? A va ton hna tikah khan zohhmanh Bawipa Jesuh nih bia a halmi cu khakha si. Johan thawngṭha 21nak a hme 15 17 khan na hmuh khawh lai. Zeitin a ti ti si ahcun Rawl an ei dih hnuah khin Jesuh cu Simon Peter Jesuh nih cun Simon Peter kha a thawh i a ti. Johan fapa Simon, hi mi hna nih an ka dawtnak in na ka daw deuh maw tiah a hal. Hi mi hna nih an ka dawtnak na ka daw deuh maw ti. Zei ruang dah a ti? Bawipa, in lektak dih hmanh selaw kei cu kaan lektak lai lo timi pa si cu. Kaan dawt deuh a timi pa si. Cu tikah cun na ka daw deuh maw a ti. Johan nih tin sorry Peter nih tin a ti. A si Bawipa kaan dawt cu na hngalh a ti cu si lo maw? A phuang duh lo. Cucaah zeitin na ti? Jesuh Khrih nih ka tuu kha ṭha tein cawm hna a ti. Voikhatnak a hal ṭhan. Johan fapa Simon, hi mi hna nih an ka dawtnak in na ka daw deuh maw ti ṭhan. Zeitin a ti? Peter nih a si Bawipa kaan dawt cu na hngalh ti hui cu. Ziah voikhat a hal khan a zat lo. Ziah voi hnih a hal khan a zat lo. A voi thumnak a hal ṭhan. Itin a ti, Johan fapa Simon, hi mi hna nih an ka dawtnak na ka daw deuh maw a ti. Cu bak in zei dah si? Voi thum tiang a hal kha a hngalh cang caah a mitthli a tla i a ṭap ti a lung a hno ti. Bawipa, nangmah nih zeizong vialte na hngalh dih ko a ti. Chim duhmi, kaan dawt lo kha na hngalh, kaan hlawt kha na hngalh tinak khi si. Bawipa nih a hmuhter duhmi zeidah a si ti si ahcun, aw a ka hlawt hi, hihi phuang seh, hmang ṭhan ning ti Pathian nih a duh caah si cu. Cucaah cun zeidah si? A phuan hlan lo a hal. Voi thum bak a hal. Voi khat a khan a ngol lo, voi hnih a ngol lo, voi thum a halmi cu nihin ah hin a ka dawt lo, a ka hlawt kha hngal selaw, phuang selaw, cuka hmu cun ngaithiam ning law, hmang ṭhan ning ti kha Pathian nih a duh caah a si. Cuticun na phuan tikah Bawipa nangmah nih zeizong vialte kha na hngalh dih ko ee a ti tikah ka na ka dawt kaan dawt lo cu na hngalh kaan huat cu na hngalh ti a ti tikah aw Bawipa nih zeitin a ti ka tuu kha ṭha tein cawm hna a ti. Cu hnu ah cun zeitin a ti? Atu thawk in cun mi tlaitu ah kan ser lai si ko lo mei cu mi tlaitu ah kan ser lai. Cuka hmun in hlawtu Peter kha Jesuh Khrih nih a ton ṭhan i ngaihthiamnak a pek ṭhan hnu ah khan a rianṭuannak kha va zoh hmanh zeitluk in dah a kauh si ko lo maw? Khakha Peter nun kha a tlingmi si lo. A sualnak a thu chung kha Bawipa nih a hal peng. Unau nangmah keimah zong hi nihin ah hin kan chim lo tikah Bawipa sin ngaihthiamnak tling kan co kho lo. Cucaah cun kan phuan a hau. Bawipa nih a kan hal pengmi a si. Cu lawng hlah eh Adam zong kha si ko lo mei cu Bawipa nih pei voi thum tiang a hal kha. Adam khoika dah na um? A hngalh ko cu teh. Phuang seh ti a duh cu teh. Bawipa, taklawng ka si kha kaa hngalh i naa chawh ka hmuh i kaa thup ee a ti. Cu lawng hlah, zeidah si ṭhan? Ziah, ei hlah kan timi thingthei der na ei a ti ah khan Bawipa nih khan salom cu cu ai cu a hngalh ko cu te phuang seh ti duh caah a si. Asina belte in ka palh a ti lo zahan ah ka chim cang caah tampi ka nolh lai lo. Zeitin a ti? Na ka serpiakmi nu nih khan a ka pek a ti. Nu a pu. Cu ve bantukin cucu Genesis a ngan sorry ka palh sual mu. Genesis a ngan pathum a hme pasarih in 13nak khan si pakuanak le 11nak le 13nak ah khan Bawipa nih voi thum tiang a halnak kha a langhter. Cuka hmun ah cun a phuan lo tikah aw an pathum cungah khan cu dantatnak cu a tlunter ko. Zong hen Pathian nih dawtnak in a khah caah hitin a si. Theipi hnah an i ṭhitmi tahchunhnak te ka lak lai ka dihter lai maw? Theipi hnah. Theipi hnah cu kan hngalh lai bantukin cuka hmun ah hnah an i ṭhitmi cu an ningzahnak chikkhat te phenhnak kha a si. Kan hngalh lai bantukin cu thei hna cu cu hna cu kei zong Laitlang lei hi ramlak ah caw khal kawlmi ka si ca hnah ṭhu timi ka upipi khi ruah sual tik ni linh tikah kan i ṭhi dih kan i chinh tawn nain chikkhat te ni a linh ahcun a rawk dihmi a si. Hling lak ahcun tlawmpal kan kal a tlek dihmi a si. Cu bantukin cun cu chikkhat te phentu lawng khi a si. Cucu an i phenh. Cu theipi hna phenhmi cu hitin a si ku le ka nau hna. Theipi hna nih a kan cawnpiak duhmi cu na sualnak ka sualnak hi phuang loin kan um tikah hin chikkhat te lawnglawng khi cuka hmun ahcun a kan phenhtu khi a si. Tlawmpal te kan ning a kan zahter ṭhan, tlawmpal te a lang ṭhan si ko lo maw? Tlawmpal te ningzak purhung zak zum in a kan tuah ṭhan. Cucu theipi hna nih a langhter duhnak si. Cu theipi hna kha Bawipa nih saphaw angki ah thlenpiak a duh hna caah khan dawkaw an sualnak cu a halmi hna si cu. Cucaah Bawipa nih misual a kawl hmasa biknak cu Eden dum ah khan a si. Cuka nawl an bualnak Eden dum khan misual a kawl hmasa bik hna caah cuka hmun ah cun an ṭhat lo, an sual ko lio zong ah khan Bawipa nih an ningzahnak kha khuhpiak a duh hna caah cuka hmun i theipi hna ah khan saphaw angki a tuahpiakmi hna kha a si. Unau, na hngalh lai cu Sony angki cu a fek taktak. Laitlang lei an ṭhitmi khi si lo maw? Minung hmanh nih an hmanmi Sony angki hi a fek tuk. Pathian pekmi Sony angki cu zeitluk in dik a feh chinchin lai si lo maw? Langhter ka duhmi zei cu saphaw a chuah khawhnak dingah sathi a luan hau, tu a thi hau. Cu tu thi a chuak mi a thi mi in khan saphaw cu a chuak i cucu ningzah phenhnak ahcun a cang khomi cu a si. Cu nih a langhter duhmi Khrih thihnak, thisen raithawinak kha a si. Cu bantukin nangmah keimah zong nih kan sual kan palhnak kha kan phuan i Bawipa sin ngaihthiam kan hal a si ahcun kan phuan lo i kan ummi theipi hna kan i khuhmi kha si lo maw? Cucu lakpiak in kan phuan a si ahcun nihin ah Pathian zaangfah ngaihthiamnak kan hmu lai. Jesuh Khrih nih thisen nih nunnak a kan tlanhnak ngaihthiamnak tling kan comi cu zungzal caan a tlek ti lomi a si. Zungzal caan a zai a fekmi saphaw angki a si. Cucaah Johan nih zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu tuufano khi ti si lo maw? Jesuh ah tahchunhnak a lakmi a si. Ku le ka nau hna langhter ka duh. Cucaah cun nihin ah hin kan sualnak kan palhnak kha a tam leng luang lai. Na dirhmun te i dap hmenh. Na chimnak in, na relnak in, na ruahnak in, na tuahnak in na nunnak ah hin tampi um lai. Hi a chim cuahmah mi pa nan unau pa keimah zong hi tampi a si ve. Cucaah nifate Bawipa sinah ngaihthiam kan hal peng hau. Bawipa sinah rai kan thawi peng. Bawipa sinah khan kan pek zungzal a haumi thil a si si lo maw? Cucaah cun ku le ka nau hna, na sualnak zeitluk tam hen na lungre thei hlah. Tuzan ah Bawipa zaangfahnak kan hal lai si lo maw? Bawipa zaangfahnak kan hal lai. Bawipa sinah nihin ah kan sualnak kan phuan hna lai i a dam lomi kan um si ahcun kan dam lonak kan chimh lai si lo maw? Cuticun lungretheihnak a ngeimi cu kan chimh lai, zawtfahnak a ngeimi cu kan chimh lai, zuhmawm din ai a tawngmi kan si ahcun kan chimh lai. Bawipa zaangfah kan hal tuah hna lai mu. Pakhat hmanh kan thup lai lo. Thup hlah. Na thuhmi kha na duh lomi thil si kha. Na duh lomi thil i tlaih peng hlah. Pe tuah, pe tuah si lo maw? Bawipa nih lakpiak a kan duh ee timi te kha fak pin vun chim ka duh. Bawipa nih a kan hman ṭhan khawhnak ding ahcun kanmah lei tang lo in a kan halmi thil i pe hna usih. Johan bantukin nihin ah pek loin kan um tikah Bawipa nih a kan hal ṭhan peng nak hngal usih law, pe in cuticun Bawipa sin a rak rami teinak, daihnak, ngaihthiamnak hmu kan co khawhnak ding ca si timi kha chim ka duh. Na sualnak hi thup hlah, Bawipa pe tuah, a dihlak tein ngaihthiam an duh i damter luatter a kan duh timi te kha nihin ah kan chim khawhmi si seh law Pathian nih bia kan thlah ṭhan ca kan Pathian min thangṭha ko seh. Amen. Kha kan dihlak te kan dir lai. Um, 222 kha kan sa tuah lai maw? 222 kan sak lai, kan sak dih ti khan thla kan cam ṭi hna lai maw, kan zapi tein maw? 222 salai 222. Worship sa kho mi ah kan bawm kho lai, tang le min bawm lai. Kai ko. Bawipa nih a kan auhnak ruat buin, Bawipa nih a kan sawmnak ruat buin, Bawipa dawtnak le vel zaangfahnak ruat bu tein Nihin ah Bawipa sinah kir tuah hna usih maw? Kan sining te kha Bawipa pe hna usih law, kan dirhmun cio te kha Bawipa chim hna usih law. Dawtnak a ngeimi Pathian, thleidan a hmang lomi Pathian, amah sin lawng hmuh khawhmi zaangfahnak kan co khawhnak ding ah khan Bawipa zaangfah kan hal lai maw? Cun thla te kan sa hna lai maw? Mic mic a than khawh si ahcun mic rak that piak hna law.